Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad nehder ɣef yiwen le sujet i yellan très, très important. Le sujet-agi-ni nettɛici-t mkul aseggas. Dagi, par exemple, di l'Europe, anida ad yaf yiwen c'est un pervers, regglen-as. Mais mi ara tettɛiceḍ anda llan aṭas les pervers, soit ad tiliḍ am nutni, soit ur tesɛiḍ ara anda ara trewleḍ, ad tafeḍ amek ara tadaptiḍ ar ɣur-sen. Donc, bɣiɣ ad wen-poser une question, parce que xedmeɣ-awen-d la question deg la publication, nniɣ-awen-d amek ara neɛqel yiwen un pervers. Ass-agi-ni, ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire, les pervers-agi-ni, ansa d-tekka, amek i d-tekka, win i yebɣan ad d-yali ad d-yefk leɛqel-is, yali-d ad d-yefk leɛqel. Smaḥet-iyi kan, truḥ-iyi la connexion. Donc, d lɛebd i yettasmen, d lɛebd i iḥercen, d lɛebd i yessnen akk yir lefɛayel n diri. Un pervers, ad k-id-iwet, neɣ ad k-ixdem lḥaǧa, il trouve du plaisir deg lmal i k-ixdem. Deg lḥaǧa lmaḍerra i k-yexdem, dinna ittaf le plaisir, iferreḥ, imecka ara iẓer. Par exemple, lɛebd-nni wi yexdem akkenni lmal, yettru neɣ yexṣer lḥaǧa, netta ad ifreḥ. Deg umi qqaren un pervers. Ça veut dire tura ad nlḥeq arma d la conclusion, izmer lḥal ahat ad ken-ccukiɣ ciṭuḥ, mais ad nwalit. Et donc, wisem-agi pervers i t-id-ixedmen d wid les anciens, c'est des psychologues anciens, les années 1800, et cetera. Et donc, mebla ma nehder-d f le narcissisme, parce que le narcissisme, c'est autre chose. Lɛebd i iḥemmel iman-is, c'est un égoïste. Et donc, asmi i d-ssufɣen awal-agi-ni, parce que dans les années 1800, yella ccter, lɛibad ceɣlen akk d ixxamen-nsen, ceɣlen akk d lxedma-nsen, c'est rare anda ara tafeḍ yiwen yettasem f lǧar-is neɣ yettasem f ihin, c'est rare ad tafeḍ yiwen yettmanipuli wayeḍ, c'est rare anda ara tafeḍ yiwen ixeddem lmal i wayeḍ. Et donc, takemmict-nni lɛibad i d-yeffɣen diri-ten, ça veut dire ttasmen, xeddɛen, ttmanipuliyen, semman-asen c'est des pervers. Et donc, tagini, c'est dans l'ancien temps, azul fell-awen. Donc, tagi, c'est dans l'ancien temps. Tura, asmi tuɣal la société mondiale, c'est une société de consommation. Et donc, lɛibad merra ttemyussamen buy gar-asen. Lɛibad ttemyexdaɛen buy gar-asen. Lɛibad ttemyenɛalen buy gar-asen. Ce qui veut dire, dans le temps, deg lweqt-nni n zik, anida d takemmict n lɛibad i diri, semman-asen des pervers. Tura, par exemple, nruḥet pas loin, nruḥet juste à les réseaux sociaux. Ad tafeḍ wa yettnɛil wa, wa yessexṣar-d i wa, wa akka. Donc, les caractéristiques d'un pervers, nettaf-itent di la société-nneɣ. Sauf que on a du mal à le reconnaître, on a du mal à l'accepter, et surtout, on ne fait même pas attention à ça. Et donc, nenna-d, un pervers, c'est quoi ? Un pervers d lɛebd i ixeddmen lmal. Tura, par exemple, selleɣ dagi di Fransa, par exemple, anida lɛebd i iḥercen, neɣ lɛebd i d-yettawin lḥeqq-is, neɣ kra, lɛebd nniḍen mu s-iɛǧib ara, ad s-yini, ah, donc c'est un pervers. Surtout gar warrac d teqcicin, ma d agla ça va pas la relation-nsen, ad s-yini, c'est un pervers, c'est un pervers, c'est un pervers. Ɣlin-d f yisem-agi le pervers, nuɣal ur nessin ara même pas d acu d lmeɛna n le pervers. Truḥ-aɣ complètement la signification d'un pervers. Zgelin hedreɣ d yiwen, il est dans la psychologie daɣen-nni, newwi-d yiwen le sujet anida à la fin nufa-d belli la plupart lɛibad merra c'est des pervers. Qlil zik-nni d takemmict lɛibad n diri i yellan d les pervers, tura d takemmict lɛibad lɛali ur yellin ara d les pervers. Ça veut dire la société merra. Donc, nenna-d tismin. Tismin, la jalousie, c'est de la perversité. D acu? Tella la jalousie, tella la jalousie positive, tella la jalousie négative. Ad wen-d-fkeɣ la jalousie positive, ça veut dire yiwen yexdem lḥaǧa, usmeɣ acuɣer netta iwenneɛ-as, nekk ur s-wenɛeɣ ara. Usmeɣ fell-as, ad s-iniɣ ad wteɣ par tous les moyens ad tt-xedmeɣ xir-as netta. Tagi qqaren-as c'est de la jalousie positive. Ça veut dire ad xedmeɣ le maximum amek ara t-iffeɣ. Mais la jalousie négative, ça veut dire nekk ur zmireɣ ara ad ixdem ayen i yexdem netta, ad wteɣ par tous les moyens bac ad t-ssabuṭiɣ, bac ad yuɣal ar lqaɛa ur yettali ara nnig-i. Qqaren-as de la jalousie maladive, neɣ la jalousie négative. Donc, ur d-nhedder ara tura ad nuɣal ar la scientologie, par exemple, iḥeckulen, anida ad tafeḍ wid i yettamnen s iḥeckulen, ad tafeḍ merra ččan tiɣrit, ččan akk tiɣrit. Wa d ahbiya, merra c'est des pervers, ar din d-nteddu. Donc, iḥeckulen, par exemple, wid yettamnen, c'est de la perversité, c'est des pervers. Au fait, lɛebd ur s-ixdim kra, ur s-ixdim ara absolument kra, ad iruḥ ad s-ixdem lmal, ad s-ixdem lmaḍerra. Donc, nenna-d la perversité, les pervers, d lɛebd ara ixedmen lmal i yiwen, yerna ad izhu, ad ifreḥ, ad s-yini ḥeqq Rebbi xedmeɣ-as lmal ccah. Win i ixedmen iḥeckulen, c'est de la perversité. Mais ad nuɣal tura, acuɣer lɛebd-nni ixdem-as, par exemple, iḥeckulen i lǧar-is, neɣ i ɛemmi-s, neɣ i gma-s, neɣ i weltma-s, neɣ i teslit-is, peu importe. Acuɣer? C'est pas parce que ikreh-it, akrah d acu-t? Akrah d tismin. Tismin d lkerh. Imi yettasem yiwen f lɛebd nniḍen, ad t-yekreh. Tzemreḍ ad tkerheḍ lɛebd, ur tettasmeḍ ara fell-as. Yezmer lḥal, peut-être. Mais la perversité tella deg-neɣ, même nekk. Même nekk. Même nekkini ttekkiɣ s zdaxel. Acuɣer? Nesɛa merra un degré de jalousie. Nesɛa un degré de jalousie. Ass-agi-nni, tameṭṭut, surtout lxalat, nsell-asent souvent qqarent argaz, il est pervers, il est pervers. Il est manipulateur. Parce qu'un pervers, il est manipulateur. Est-ce que le pervers est manipulateur? Est-ce que le manipulateur est un pervers? Ad d-nini, le pervers, c'est quelqu'un de jaloux. Est-ce que la jalousie, c'est de la perversité? C'est une bonne question. Donc, kun-ǧǧeɣ ad s-tmeyyzem ciṭuḥ. Et donc, ass-agi-nni nsell deg yexxamen, neɣ nsell deg iberdan, chacun a son degré de jalousie. Effectivement, a Nabil. Donc, nsell deg iberdan, ad tafeḍ yiwet neɣ yiwen yesɛa une relation d yiwen nniḍen, ameddakel-is, tameddakelt-is, fiancé, marié, peu importe. Asmi ara ttɛicen lwaḥid, c'était bien. Asmi ara msefraqen, ad tafeḍ ad d-teffeɣ la phrase-agi-nni, c'est un pervers. C'est un pervers. Après, le mot pervers, tellement aṭas i t-ssexdamen, après, ɛawqen akk i ẓran d acu d pervers, d acu d pervers, semman-as les gens toxiques. Toxique fait partie de la toxicité. Toxicité. Ça veut dire, ayen ara teččeḍ ad k-ihlek. Ayen ara telseḍ ad k-d-issufeɣ lḥebb. D wagi. Tɛelmeḍ iseḥliyen ɛeddɛan akkit leǧnas di la perversité. Atni-awen Sabrina, atni-awen isaḥliyen tɛeddan akk di la perversité. Acuɣer a Sabrina? Parce que yella, amek i s-qqaren, parce qu'ils sont ttasmen. Voilà. Et donc, nuɣal ar la communauté-nneɣ, la communauté n Leqbayel nekni. Nekni nettwassen belli c'est des champions du monde tismin. Nṭalay juste di les réseaux sociaux, anda ara d-ixdem yiwen live, ihedder-d je ne sais pas quoi, d-ruḥen 4, 5, 10, ad t-ttneɛɛilen, ad t-ssexṣaren. Ad tnezzhem les lives n wid i yettminɛalen wid gar-asen, ad tafeḍ merra wid i ten-id-ttabaɛen merra, ḥaca ssexṣer, la d-ini nekki, ḥeqq Rebbi a wladi, ma zemreɣ ad ɣreɣ les lives i d-txeddem, ma zemreɣ ad ɣreɣ les commentaires i d-xeddmen, tellement ad ṭeyyeḥ sans pitié. Et donc, tura, lɛebd ara d-iruḥen en plein public, parce que un pervers ad ikkat par tous les moyens bac ur s-ttfiqen ara medden c'est un pervers. Wid i d-issexṣaren di Facebook, ffren, parce que c'est des pseudos i yesɛan. Donc, la perversité tenna-d belli ur ilaq ara yi-ẓren medden menhu-yi, d'ailleurs, c'est des pseudos i yesɛan, wa ttneɛɛilen, wa ttaḍsan parce que neɛlen, parce que sxeṣren-d. c'est l'œuvre d'un pervers. Et donc, imi ara neṭṭalay ass-agi-nni, la plupart, lɛibad merra ṭeyyiḥen, ssexṣaren, ttneɛɛilen, alors on se pose la question, est-ce que nettɛic dans un monde de pervers? Neɣ ur s-nessin ara, peut-être ahat ur neẓri ara d acu-t. Win i yebɣan ad d-yali, yali-d. Akkagi, ass-agi-nni, ad greɣ Rebbi f 11 i yenɛa, ass-agi, c'est pas grave. Donc, la perversité, a wladi. Donc, la perversité, a wladi, c'est quelque chose de vraiment très, très dangereux. Sauf que nekkni, di la société-nneɣ, on l'a tellement banalisé, on l'a tellement banalisé que nuɣal akk quelque part, c'est des pervers, mais ur neɛlim ara. Neɣ neɛlem, nɛemmed. Ass-agi, ad wen-d-fkeɣ une question, sans pour autant ad s-tinim je suis contre wihin neɣ je suis contre wagi. Argaz, mecka yili pervers, c'est demi-mal. Tameṭṭut, mecka tili pervers, c'est encore pire. Win i yebɣan ad yi-d-yali, ad yi-d-yini acuɣer, neɣ win i yebɣan ad yi-d-ipozi la question, yali-d, wa s-d-iniɣ acuɣer tameṭṭut ur ilaq ara ad tili pervers, parce que c'est très dangereux. Ad uɣaleɣ ar wagi, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire imawlan i ixeddmen chantage i dderya-nsen. Init-iyi-d, est-ce que c'est de la perversité, neɣ est-ce que d imawlan sɛan le droit? Wagi yesɛa waḥed rebɛa neɣ xemsa d dderya, netta yettɛic di tmurt, netta d tmeṭṭut-is, arraw-is merra llan di la Belgique, Belgique i ttɛicen. Alors, yettruḥ, puisque yesɛa xemsa d dderya, rebɛa warrac d teqcict, et donc, à chaque fois, ad sen-iɣer yiwen, ad s-yini, xdem-iyi-d l'hébergement, ad d-ruḥeɣ ad sɛeddiɣ ccher dinna. Et donc, ccher ara yesɛeddi, d mmi-s-nni ara s-ixellṣen, d arraw-is, enfin, ça dépend anda ara yerr. Mmi-s ara s-ixellṣen lbiyi, d mmi-s ara s-ixellṣen aṭaksi, imi ara d-yaweḍ ar dagini, donc ad d-yerr axxam-is d baba-s, ce qui est normal, mi ilaq ad s-yernu iṣurdiyen, yerna baba-s-nni ad icerreḍ d acu ara yečč, mačči n'importe quoi. Ad s-d-issers seksu, syin seksu-agi ad s-teččeḍ deg tmurt, teḥwiǧ ara wigi, awi-yi-d nniḍen, awi-yi-d aksum, awi-yi-d le steak, awi-yi-d le saumon, awi-yi-d ṭraf-as ḥaca ayen. Et donc, ma iruḥ ar umenzu akken, ma iruḥ ar wis sin akken, ma iruḥ ar wis tlata akken, ma iruḥ ar wis rebɛa akken, wis xemsa akken. Yewweḍ-d lweqt anida lɛebd-agi imerreg-itt mliḥ mliḥ. Mi acuɣer i ixeddem akka? Ixeddem akka parce que d arraw-is i yettalas-asen? Oui. Ad s-tettaleseḍ i warraw-ik, fket-iyi-d ayen yellan ad ččeɣ. Ur ttḥawaleɣ ara rḥil ar ɣur-wen. Mais wagi, jusqu'à cinq fois, six fois i d-yettali ar la Belgique, wa ad iṭleb i warraw-is ad s-xellṣen transport, lmakla, wa s-d-rnun iṣurdiyen, wa s-d-aɣen ṭumubil, akk, et cetera. Annect-agi merra parce que yettwaxdem akka. Donc, ça fait partie de la perversité. En même temps, daɣen-nni, mazal ur sen-ifriq ara deg tmurt. Ce qui veut dire, ad s-d-iɣer yiwen ad s-yini, aql-i ad d-ruḥeɣ, xelleṣ-iyi lbiyi, xelleṣ-iyi lmakla, ternuḍ-iyi-d iṣurdiyen, ad s-yini mmi-s-nni, a ur d-sɛiɣ ara. D'accord, eh ben, ulac lḥeqq-ik deg lwert. Init-iyi-d tagi d acu-tt. Yerna tameṭṭut-is tettiki. Tameṭṭut-is tettiki deg wannect-agi-nni. Ayen ur yezmir ara ad d-yawi wergaz-is, yemma-s-nni ad d-tɛeddi deffir, wa tettru. Ad tettru, ad tebunduni mma, nekkni ken-id-issekren, neɛya nessirid-awen ikelliḍen-nwen, et cetera. Et donc, ad tekcem ar la manipulation. La manipulation, il y en a deux. La manipulation positive, la manipulation négative. Et donc, wigini ur ssexdamen ara la manipulation positive. La manipulation positive d acu-tt? Tusemma, d imi ara k-iqenneɛ yiwen s lḥaǧa ur ilaq ara ad txedmeḍ, mi i lmunfiɛa-k. Txedmeḍ-tt, trebḥeḍ fell-as. Il t'a manipulé, mi i lmunfiɛa-k. La manipulation négative, justement, d tagini, c'est que ad tebɛen imawlan-agi dderya-nsen, ad ten-ssufrin, ur xeddmen ara lḥayat-nsen, lɛibad merra jemmɛen iṣurdiyen akken ad bnun, akken ad aɣen ṭumubil, akken ad afen iman-nsen bien. Et baba-tsen-agi, le fait que ur sen-ifriq ara di tmurt, et donc atan yettprofiti, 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 izmer lḥal ahat à la fin ad afen belli d ayen i ixesren ay akter n wayen ara werten. Inek wellah a Ṭariq, ton sujet iḥuza aṭas, tserseḍ aɛeqqa lmelḥ f lǧerḥ. Et justement, si j'ai choisi ce sujet parce que j'ai vu à Sabrina, et des fois c'est les parents i s-yawin ddnub deg dderya-nsen. Bah oui, bah oui, bien sûr. C'est pour ça i d-nenna tura, c'est de la manipulation. Argaz-agi i ixeddem, d tameṭṭut-is, ttmanipuliyen dderya-nsen. Anida yiwen deg-sen ini-as nekk ur zewǧeɣ ara. Ini-as ur zmireɣ ad zewǧeɣ nekkini. Ini-as tant que imawlan-iw ddren, tant que nekk ur zewǧeɣ ara. Acḥal i yesɛa? Yesɛa waḥed 47 ans. 47 ans deg leɛmer-is. Ini-ak acuɣer? Ini-ak nekk déjà ur zmireɣ ara ad sen-iniɣ ala. Ini-ak imagine tura ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ tameṭṭut, ad yi-tettnaɣ yid-sen. Ini-ak non, ini-ak ur zewǧeɣ ara, ini-ak ḥaca ma ad mmten. Menɛen-d Rebbi, voilà. Gguman ad mmten. Ṛṛuḥ lɛaṣa toujours, toujours iǧhed. Donc, ad nuɣal ar wergaz-agi, acuɣer i ixeddem akkagi i warraw-is? Acuɣer? F acu ssebba? Tella ssebba. Illa wergaz ad s-yini nekk ttalaseɣ deg warraw-iw, d ṣṣeḥ, issekker-iten-id, refden iman-nsen. Mais yella un degré, un degré i s ara iruḥ urgaz ad iṭleb i warraw-is ad t-ɛiwnen. Ma d agla yehlek, ma d agla ixuṣṣ-it lmakla d acu ara yečč, ma d agla yenḥaf, dinna, oui, arraw-is ma ur d-bedden ara ar ɣur-s, c'est très grave. Mais mi ara d-yettruḥ wergaz cinq fois, six fois ar la Belgique, nutni ad s-ittxelliṣen avoyage-is, ad s-fken iṣurdiyen din, ad icerreḍ d acu ara yečč, terni mi ara d-yuɣal ar tmurt, ad s-d-ɛebbin, ad s-ččaren tibalizin, yerna ma yella kra, le dépassement, lkilwat, d dderya-is ara t-ixellṣen. Voilà. Donc la perversité tuɛer mliḥ, mliḥ a wladi. Nekkni, ad wen-d-fkeɣ, mačči bac ad ken-ccukiɣ, neɣ amek ara wen-d-, ça, non, on appelle un chat un chat. Axaṭer tura, di tmurt, par exemple, aṭas n lɛibad i d-yettawin awal-agi pervers. Ɣur-sen lɛebd, ma d agla yeḥrec, c'est un pervers. Netta la d axaṭi. Win iḥercen, yeḥrec. Win yettasmen, c'est un pervers. Acuɣer? Parce que win yettasmen, ad iwet par tous les moyens amek ara yeɣḍel lɛebd-nni nniḍen bac ur irebbed ara iman-is. Yerna tafeḍ ifreḥ, ccah ur gul ara. Ccah, ad wteɣ par tous les moyens bac ad t-id-rreɣ ɣer lqaɛa. D acu-tt? C'est de la perversité. Lɛebd i yettmanipulin, lɛebd i yeskiddiben, lɛebd i ixeddɛen. D acu-ten? C'est des pervers. Kif kif, lɛebd mi ara k-yexdeɛ, ad k-ixdeɛ ɛinani. D acu-t? C'est de la perversité. Donc la perversité, c'est juste un mot qui s'adapte à toutes les mentalités i nesɛa nekkni. Ur d-rnuɣ yiwet. Un pervers d lɛebd i yeẓran d acu d lmunfiɛa-s. Iẓra lmunfiɛa-s anda tella. Ad iwet par tous les moyens bac ad d-yawi lmunfiɛa-s, ama s lxir, ama s tin n ddreɛ. Un pervers, nekki, personnellement, ṭṭalayeɣ, par exemple, les lives i xeddmeɣ, ma d agla, c'est un live i yeɛnan lɣaci, ad d-sfaydin, ad tafeḍ ad d-ruḥen. Mais ayen yeɛnan live anida ad sen-d-ttakeɣ tamusni, c'est une minorité i yellan. Je vous remercie beaucoup. Tfehmem, je vous remercie beaucoup. Ad uɣaleɣ ar live i d-xedmeɣ f les droits de la femme. Les droits de la femme, tameṭṭut ur tezmir ara ad truḥ ar le gouvernement s tini efk-iyi-d les droits, s tini hax. C'est impossible. Et donc, bac ad tefk les droits-nni, ilaq ad tissin amek ara tehder, ilaq ad tissin amek ara tqenneɛ. Ssneɣ yiwen n ṭṭbib, ya waḥid 10, waḥid 10 snin ayagi-nni. Wwiɣ yiwen ar dinna, yebɣa ad ixdem un dossier à la Cotorep, la MDPH, parce qu'il est handicapé. Ilḥeq ar dinna, après, xedmeɣ akkagi, ini-as i wacu i tettqellibeḍ la carte? Wagi tura bac ad ɣ-d-issefhem. Je pense que ce qui vient chez les enfants, c'est de la manipulation et un peu de profitage. Profitage, il se dit que ses enfants vivent bien en Belgique. Non, il y a, oui, annect-agi yeẓra-t, mais c'est l'acte, c'est l'acte a Franck. De la perversion, c'est pas de la jalousie, c'est différent. Ba Lɛaziz Barkouk, err-id. Err-id, ya nehḍer nekk yid-k. Ma d agla twalaḍ belli la jalousie, ce n'est pas de la perversité, eh ben, err-id ad nehḍer. Avec un énorme plaisir. Mi ak-d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Et donc, ṭṭbib-agi amek i ixeddem? Ad yaweḍ ar dinna, ad k-ixdem ce qu'on appelle la simulation d'un entretien. Tfehmeḍ-itt, c'est une simulation. Ad yaweḍ ar dinna, mais nekk ur faqeɣ ara, mi yewwa lɛebd ar dinna, après commencer-as-d i wacu d asteɛmir i testeɛmireḍ, u mačči handicapé telliḍ, tebɣam kan ad tawim iṣurdiyen n lḥukuma, akkit, et cetera. Après win yefqeɛ, ad d-nini ar dagi i d-tewwiḍ, akkit, et tout. Après ṭṭaleɣ ṭṭbib-nni, écoute, nruḥ-d ar consultation, ay nxelleṣ akken nxelleṣ, iwumi aɣ-txedmeḍ akka? Après yettaḍsa. Après nniɣ-as acu i tettaḍsa? Yenna-d a wlidi, yenna-d ayen i wen-xedmeɣ dagi. Yenna-d asmi ara tdipuzim adossier la Cotorep. Yenna-d asmi mbeɛd, ma rujetin-awen-d, yenna-yak obligé ad txedmem recours. Yenna-yak mi ara txedmem recours, ad yilin aṭas n ṭṭebba dinna. Yenna-yak ad wen-d-heddren exactement akka i wen-d-heddreɣ akkagini. Yenna-yak ça veut dire ttprépariɣ-ken am asmi ara truḥem ad tilim en face d'un jury. Et donc, le live-nni ixdem 140 vues. Acuɣer? Parce que, tout simplement, ḥerṣeɣ snat-nni, ḥerṣeɣ-tent mliḥ mliḥ, anda tella, et je la respecte beaucoup, ur sent-ssasheleɣ ara leḥkayat. Acuɣer? Parce que ilaq ad izmirent ad ilint face n'importe qui. Atan ad d-iḥḍer tura un moment, ad d-iḥḍer un moment anida ad d-ṭṭillen les droits de la femme-agi-nni. Ad ṭṭillen. Sauf que ass-agi-nni, ma d agella iruḥ-d lɛebd ad s-yini, qennɛemt-iyi ad akent-id-fkeɣ les droits, ilaq ad s-inint, ah, teẓriḍ Ṭariq i ɣ-ixdem ass-nni, ilaq awal kan i t-id-naf, awal ten-id-naf akkenni, akken i ttwaxedmen. Je vous prépare. Tidak-nni amek i s-nnant? Nnant-as d, ah, wa Ṭariq ikreh lxalat. Ce qui veut dire tameṭṭut tura, neɣ argaz, nebɣa kullec tout de suite. Ak-yini efk-iyi-d, as-tiniḍ ur sɛiɣ ara, ak-yini d'accord, yuɣal k-id-yettlaɛ ara. Ça, c'est, il y a ce qu'on appelle des pervers narcissiques, un personnage sadique. Oui, Ferḥat Sebki, tura i yettfehmeḍ acu d narcissique. Et donc, nenna-d, lɛebd mu s-teddiḍ ara deg lebɣi, ak-yini ikreh-iyi. Wagi tura neẓra-t, même di la politique-nneɣ, mu teddiḍ ara yid-sen, ak-yini tu es contre-nneɣ. C'est comme ça. Et donc, qu'est-ce que la mentalité-nni de la politique, newwi-tt-id ar le social, newwi-tt-id ar le culturel. Est-ce que nessexleḍ kullec? Ass-agi-nni, lɛebd ara k-d-ihedṛen, ilaq as-teqqar toujours, ih, ah oui, d ṣṣeḥ, ah oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ akkagi, akka i tella. Akken ad tettwaḥemmleḍ merra. Mais à partir du moment anida ara sen-tesseɛreḍ akka taswiɛt. Parce que yeɣra-yi-d yiwen, yenna-d, j'ai beaucoup aimé live-nni txedmeḍ akka, live débat, yenna-d, il est très, très intéressant, yenna-d, ḥeqq Rebbi, yenna-d, mais tu as été très, très dur avec elle. Et après, nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, je suis obligé ad iliɣ dur avec elle. Nniɣ-as, parce que d'une part, ur d-fkint ara des bons exemples, ma ruḥent, par exemple, ar le gouvernement, ad ruḥent ad demandint, ur qqarent ara argaz yettḥewwis ula d nekk ad ḥewseɣ, argaz yettkeyyif ula d nekk ad keyyfeɣ, argaz, je sais pas, yettvoyaji. Non, le droit de la femme, c'est la sécurité. C'est la sécurité. Tameṭṭut ad tettwaqader deg uxxam-is, ur tettwawat ara. Wagini, c'est la base. Après, yenna-d, mais au fond, fehmeɣ-k-id. Yenna-d, mu texdimeḍ ara akkenni, yenna-d, parce que ttwaliɣ akk les lives akk xeddmen f les droits de la femme. Ini-k merra c'est du positif, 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 positif. Akken i d-tenna yiwet kan, s-inin d ṣṣeḥ. Akken i d-tenna yiwet kan, s-inin d ṣṣeḥ. Ini-k, est-ce que pour autant sfaydint-d quelque chose? Ini-k, justement, ini-k, ça fait des années, ça fait des années et des années, tameṭṭut ad d-teggar lḥeqq-is. Ini-k acuɣer? Parce que tetteddu tout droit ar lḥiḍ, yiwen ma yenna-yas ḥader lḥiḍ-nni, wexxer akka ciṭuḥ, yella ṭṭaq neɣ tella tewwurt. Ini-k akken i d-nnant kan, s-qqaren bravo, bravo, bravo. Après daɣen-nni, yenna-d, llant lxalat i yellan impulsives. L'impulsivité. Les féministes, argaz d argaz. Ça veut dire, lukan ad yili d nnbi, neɣ d Rebbi, astaɣfirullah, d argaz. Ça veut dire contre tameṭṭut. Anita tagi amek ara k-d-tawi lderwa tagi? Tsawara. Et donc, lɛebd i ikecmen dans l'obsession. Dans l'obsession. Est-ce que c'est de la perversité? Un débat bac ad d-irbeḥ yiwen, bac ad d-irbeḥ yiwen di ddunit. Izmer ad d-yerbeḥ, ma ad d-yerbeḥ s wawal yelhan. Ad truḥeḍ, même kksen-ak, ki yeṭṭef-iyi pulis s tilifun deg umeẓẓuɣ-iw, la ma ẓriɣ-t. Iḥbes-iyi-d, après serseɣ-t-id akka deg rrif akka. Fran-ak, nek ẓriɣ acu k-id-ḥebseɣ, nniɣ-as f tilifun-nni xaṭi. Inek oui, inek ur tettenkareḍ ara, nniɣ-as acu ara nkeṛ, kečč teṭṭfeḍ-iyi. Ixdem akka mi iḥewweq, parce que wiyaḍ merra, mi ara ten-ṭṭfen, qqaren-as d lekdeb, ulac tilifun, kan nniɣ-as oui, nniɣ-as c'est vrai, nniɣ-as nekk yella tilifun. Inek ur tenkareḍ ara, nniɣ-as ur nekkareɣ ara, nniɣ-as refdeɣ tilifun. Inek iba tura, inek kkseɣ les points, nniɣ-as monsieur, nniɣ-as faites votre travail, nniɣ-as faites votre travail, y a pas de souci. Nniɣ-as c'est vrai, j'ai fait une infraction, nniɣ-as c'est contre la loi, nniɣ-as vous faites ce que vous voulez. Iṭal-iyi-d akka. Inek ruḥ, ruḥ, ruḥ. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, plus on accepte des situations, plus nrebbeḥ-d. Imagine tura nekk neɛleɣ din, ad yi-samaḥ, ur yi-ttsamaḥ ara. Et donc, nekkni nuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad wen-d-fkeɣ yiwet, aṭas ur yettilin ara d'accord yid-i. Mais c'est des constats. Tfehmem, c'est des constats. Llan kra n Leqbayel ɣlin-d f lislam. Akka, ɣlin-d f lislam. Zik-nni, asmi ur nekrih ara lislam, llan lɛibad i yeffɣen i ubrid, mais s tuffra. Tfehmem dans quel sens i t-id-nniɣ? Asmi i nwet f lislam, nni-as nekreh-iten, nekreh-iten, nekreh-iten. Ffɣen i ubrid ɛinani tura. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, au fait, kecmen deg yiwet teḥṣalt, ur d-faqen ara, même pas. Ce qui veut dire, ṣafi aseggas i kkaten f lḥaǧa-nni, ass-agi c'est les mêmes i d-ixeddmen les lives, qqaren tfuk lḥerma, ifuk uyinat. Ya wladi, imi ara teffɣem dans une religion, ilaq ad tesɛum une éducation. L'éducation d acu-tt? Kerheɣ une religion, ur d-kkateɣ ara fell-as. A xuya, kul yiwen iruḥ s ubrid-is. Dagini di l'Europe, l'Occident, ad tafeḍ ikreh une religion, neɣ ur iḥemmel une religion, ad tt-yeǧǧ, ur yekkat ara. Nekkni non, nekkni nekreh, yerna nekkat fell-as, ay nekkat fell-as, ay nekkat fell-as. D acu-tt? D acu-tt? D acu-tt? Donc, tagi a wladi, d live-iw i d-sliɣ zgelin, anda yeqqar-as, oui, ur bɣiɣ ad d-adreɣ l'exemple i d-yefka, parce que c'est un très bon exemple i d-yefka, terna débattent, ccɣel am akken limite, ini-as lukan ad nuɣal la religion, l'islam ay axir. Non, des fois, je me pose la question, ma yella ẓran d acu teqqar. Xaṭer tura mačči, xaṭer tura, ad wen-d-iniɣ. Ya xuya, chacun est libre ad ixdem ayen yehwa. Mais le problème, la liberté-nni tettawi-d lmaḍerra tameqqrant i la société-nneɣ. Tettawi-d lmaḍerra tameqqrant, tameqqrant i la société-nneɣ. Ass-agi, yiwen kan ad ixelleṣ. Ass-agi, soit d imawlan ara ixellṣen, soit d dderya ara ixellṣen, mais en tous les cas, yella yiwen ad ixelleṣ. Ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague. Ok. Yiwen yekcem ar yiwen n restaurant, uqbel ad yekcem, yufa yiwet la carte akken deg lḥiḍ, yenna-yas: "Ečč, mmi-k ad ixelleṣ. Kcem ad teččeḍ, ruḥ ad truḥeḍ, mmi-k asmi ad d-yaweḍ ad ixelleṣ." Yugar-d akka win, ini-as: "Nekk ur sɛiɣ ara dderya." Ini-as: "Acu, ruḥ ad kecmeɣ ad ččeɣ." Iruḥ yekcem ar dinna, yečča akka armi ifukk, iɛedda ad yeffeɣ kan, iruḥ-d win ɣur-s, ini-as: "Ça fait tant." Ah, ini-as: "Nekkini", ini-as, "tketbeḍ-d, ečč kan, mmi-k ad ixelleṣ." Ini-as: "Nekk ur sɛiɣ ara dderya." Ini-as: "Oui." Ini-as ayen i teččiḍ akka ass-a, ini-as, d mmi-k ara t-ixellṣen. Ini-as: "Mi ilaq ad txellṣeḍ ayen i yečča baba-k." Iḥca-yas-tt. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, nekkni di live i nxeddem, anda nekkat f lɣaci, nekkat f lɣaci. Yiwen wass kan yiwen ad tt-ixelleṣ. Yiwen wass kan ad tt-nxelleṣ. Tfehmem-iyi-d a wladi? Aql-aɣ nettxelliṣ ad tt-ya. U mazal ur nxelleṣ ara iḍ-a. S-teqqaret ara belli nekkini d akreh i kerheɣ widak akk i ixeddmen akka. Ẓriɣ d-iniɣ, c'est pas évident, c'est pas évident ad yesɛu yiwen le pouvoir, tabaɛent aṭas n lɣaci, wa d-ikkat f la société, Lɣaci-nni ur faqen ara, xaṭer ur d-poser la question, leɛnaya-nwen, ur d-poser la question. Init-iyi-d, amek i nessaweḍ Aqbayli i soi-disant une race supérieure, anida ad ikreh une religion, ad ikreh wid yettẓallan, wid yettxedmen, à ce point, au point anida ara s-d-teddreḍ, ad tafeḍ tuli-t-id la rage, tuli-t-id tidi, ukuffir, et cetera, u ad yettnɛal Rebbi, ad yettnɛal ines. D acu i ɣ-issawḍen ar dagi? D acu i ɣ-issawḍen ar wannect-agi? Neẓra ass-a, nekk personnellement, kerheɣ une religion, ur ttruḥuɣ ara. Kerheɣ un parti politique, ur ttruḥuɣ ara. Kerheɣ live n wihin, ur ttruḥuɣ ara. Et ça s'arrête là. Parce que la liberté d'expression, parce que la démocratie, ça fait partie de ça. La démocratie, c'est ça. Quelqu'un de démocrate, il peut faire un débat, anida kečč hder-iyi-d, nekk ad k-d-hedreɣ. C'est comme ça. Nekkni, non. Nekkni, yiwen ur ilaq ara ad d-iwet f la culture-nneɣ, nekkni, iga Rebbi, newwet f la culture n wiyaḍ. Tfehmem-iyi? Et donc, est-ce que ur nekcim ara ciṭuḥ dans la perversité? Tfehmem-iyi-d? Ass-agi, neṭṭalay, par exemple, kra les lives, anida c'est des règlements de compte. Imi ara twaliḍ un peuple ad k-yetbeɛ wid yettnaɣen di Facebook, ur yettabaɛ ara win ara s-d-ifken lmeɛna anda nniḍen. D acu-t? Nḥemmel ad nezzeh. Nḥemmel ad nẓer lɣaci ttminɛalen, ttmiwaten wway gar-asen. I wacu? Parce que newweḍ un point anida ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir. Ur nezmir ara. Live-agi-nni tura i wen-d-heddreɣ akkagi-nni, anda ara ttminɛalen akk ad ttemsexṣaren merra s zdaxel. Est-ce que tettawi-d lfayda i la société? Neɣ tettawi-d lmeḍerra i la société? Argaz ara d-yettnɛalen ad d-yessexṣaren, neɣ tameṭṭut, kif kif, argaz tameṭṭut ara d-yettnɛalen ad d-yessexṣaren en plein live. Acu i ixeddem deg uxxam-is? Acu i ixeddem i warraw-is? Azul, oui, te dit que c'est une race supérieure. Azul, qui te dit que c'est une race supérieure? Ah, ilaq ad tenẓer les lives, les lives a Tamila. Akka qqaren akk Leqbayel, c'est des races supérieures. Donc, nenna-d, lɛebd ara d-iṭeyyiḥen en plein live, et cetera. Init-iyi-d amek i yettili d la famille-is, amek i yettili d tmeṭṭut-is, amek i d wergaz-is. La plupart lɛibad, akken i yettwaxdem di live, i yettwaxdem deg uxxam. Donc, ass-agi-nni, ur d-heddreɣ ara ɣef wid i ixeddmen les lives, heddreɣ ɣef wid i ixeddmen deg les commentaires, les commentaires-nni, les lives. Et donc, ma yella ass-agi teǧǧam wid yettṭeyyiḥen, wid i ɣ-d-yessexṣaren, teǧǧam-ten ttkemmilen en toute liberté. Acuɣer ara tcetkim azekka belli argaz yewwet tameṭṭut-is, neɣ ineɛl-itt, neɣ issexṣer-as-d? Ad nɛemmed i kullec. Semmi-yas akken, Nedim mačči argaz. Peut-être parce que la société kabyle ɣumment l'islam, pour cette cause, c'est livreur dénonce. Acu am d-répondre a Kati Ayt Lḥaǧ? Ɛaceɣ 30 ans di tmurt gar inselmen, cfiɣ-d même yiwen yettruḥu-d asmi tkumaṣi l'invasion de l'islam deg tmurt n Leqbayel. Iruḥ-d yiwen d amɣar akken d lḥaǧ, ihedder-aɣ-d, ẓid wen-d-nɛawed, ad yekksen, ad ihder, yekksen, imir nekkni meẓẓiyit, walu, ihedder-aɣ-d, ihedder-aɣ-d, ihedder-aɣ-d. Après yenna-yas Ɛqaba, ma nruḥ ad nẓall. Après iruḥ kan, ikker-d yiwen, ini-k, ama Rebbi tura, ini-k, lukan ibɣa ad ɣ-iɛawen wagi, ilaq ad ɣ-iɛawen, ad ɣ-d-yefk lxedma. Kulci iruḥ. Kulci iruḥ. Lislam-nni iruḥ, kulci iruḥ. Dayen, kulci iruḥ. Et donc, tura kemm imi teqqareḍ akka, tura d lislam i yediterwin tamurt. Non, lislam ur tediterwi ara tamurt. C'est la mentalité-nneɣ. Anda ara tafeḍ Leqbayel ttpartajiyen des propagandes. Anda ara tafeḍ ttpartajiyen, anida ara s-d-awi lmaḍerra i netta, ara s-d-awi lmaḍerra. Ay teqqareḍ la faute n lislam. L'islam, c'est une religion. Mais lɛebd-nni i yettappliquin la religion, c'est un être humain. L'être humain, kemm, nekk, wihin, wayeḍ, imawlan-nneɣ, akkit, et cetera. Donc, tenna-d tmeṭṭut-nni la Bretonne-nni, Tenna-yak, pour appliquer une religion, il faut avoir une bonne éducation. Ce qui veut dire, celui qui applique mal la religion, il a eu une mauvaise éducation. Ass-a ad nuɣal ar da, arma d ttrebga imawlan. Tura wen-d-uɣaleɣ ɣer la phrase i wen-d-nniɣ zgelli, nniɣ-awen-d argaz ma yella pervers, c'est pas grave. Tameṭṭut, c'est trois fois, quatre fois plus grave. Acuɣer? Ad d-tinim argaz d argaz, tameṭṭut d tameṭṭut. Oui, argaz ixeddem di berra, yettruḥu, yettuɣal-d axxam de temps en temps, yuɣal-d yeɛya, yečča, ça dépend tura lɛibad, ma xeddmen neɣ xeddmen ara, ça dépend amek yettwaxdem. Mais argaz, il est moins en contact d warraw-is. Et donc, argaz ma yella pervers, de temps en temps kan ad ten-ismanipuli. Am win i wen-d-sekneɣ kan tura zgelli, malgré arraw-is rewlen-d ar la Belgique, mais yetbeɛ-iten-id ar dagini. Mi tameṭṭut, ma tella pervers, tawit nettat i d-yettrebbin dderya. Labudda dderya-nni llan 24 sur 24 d yemma-tsen. Donc tameṭṭut, ma d agella tmenna ayen ilhan i warraw-is, ad d-kkren. I ma yella tameṭṭut, c'est une pervers, init-iyi-d arraw-is amek ara d-ffɣen. Ass-agi, tesɛam la preuve belli irgazen kkaten lxalat-nsen. Irgazen ttneɛɛilen lxalat-nsen. Lxalat kkatent irgazen-nsent, ttneɛɛilent irgazen-nsent. Ssexṣarent di Facebook, ttneɛɛilent di Facebook. Donc, est-ce que ad d-nini d imawlan, est-ce que ad d-nini ce sont nos mentalités? Anik ad nnger u ad nɛiwed une autre génération bien éduquée. Ah, Sabrina, xaṭi. Ah, Sabrina, non, non. Qqaren-as lmetl-nni n zik, qqaren-as ass iɛeddan xir n winna i d-iteddun. Jamais, nekk i wen-t-id-yennan, jamais, au grand jamais, ad teffeɣ une génération avec une bonne éducation. Une minorité, oui, mais la plupart, non. Nekkini, j'ai sacrifié des auditeurs. Les auditeurs, wid i yi-itabaɛen. J'ai sacrifié beaucoup. Acḥal i blokiɣ? Blokiɣ waḥid 200, 300 lɛibad. Lukan ǧǧiɣ-ten, ilaq ass-agi ad sɛuɣ une bonne audience. Mais ass-agi, nekk lukan ad waliɣ yiwen issexṣar, nekk ad t-kkseɣ. Parce que wigi mi semman des gens toxiques. Ur d-yettruḥ ara ɣur-k ad k-yini ur fhimeɣ ara, sefhem-iyi-d. Ad d-iruḥ ɣur-k ad k-yini keččini, tu es un malade mental, bla ma nenna-d asexṣer-nni nniḍen. Donc, ass-agi, Sabrina, je ne crois pas ad tili, aha akka tura, nniɣ-awen-d, aha akka tura. Wala ayen i yexdem baba-twen arma xellṣen dderya-nsen. Ad ak-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi ma yewweḍ-d yiwen n lweqt, ḥeqq Rebbi ma ttɛerrin lɛibad deg ubrid. Tfehmem-iyi-d? Ur tḥekkuɣ yiwet i d-iḥka yiwen. Yenna-k yiwet tmeṭṭut tefka-d numéro de téléphone-is sur Facebook. Voilà, txeddem tiqendyar bac ad tezzenz. Wi s-yeɣran a wladi? Ɣaren-as yergazen, qqaren-as ma neffeɣ. Donc, ɣaren-as yergazen, qqaren-as ma neffeɣ lwaḥid. Tameṭṭut truḥ ad txemmem rrezq-is, truḥ ad texdem f warraw-is, tefka-d tilifun, ɣaren-as yergazen, qqaren-as iyya ad neffeɣ lwaḥid. Tilili, d acu-tt? D acu-tt? Yerna tafeḍ-d winna ara iruḥen, ak-iqqar d acu? Ak-iqqar ulac lḥerma, ulac nnif, ulac aynat. Ḥesben merra lxalat facile. Ḥemmlen, nwan merra belli tiqcicin merra kif kif-itent merra. Teffeɣ yiwet ubrid, ffɣent akk ubrid. Diri-tt yiwet tmeṭṭut, lxalat akk diri-tent. Donc, est-ce que wagini daɣen c'est de la perversité? D acu-t? D acu-tt? Ttrebga, ilaq ad nettwarebbi. Ilaq ad nuɣal ar ttrebga-nni n zik. Ass-agi, j'aimerais bien te poser la question i Leqbayel-nneɣ, seknet-iyi-d d acu d la religion n yineslem, uqbayli. Fket-iyi-d, lukan i yi-tt-id-tefkem, ad wen-d-fkeɣ ayen i wen-iɛejben, anti d la religion-nneɣ. On est considéré comme un peuple athée, ça veut dire ur nesɛi ara aucune religion. Ur nebɣi ara l'islam, nekkni mačči, on n'est pas des chrétiens, on n'est pas des bouddhistes. D acu-yaɣ? D acu-yaɣ? D acu-yaɣ? Donc, un peuple ur yesɛin ara une religion, c'est un peuple athée. Et qu'est-ce que ça veut dire athée? Athée d lɛebd ur nettamen s kra. Dagi ma yettamen ara s une divinité, amek ara yamen s lɛebd? Amek ara yamen s tmeṭṭut? Amek ara yamen s tmeṭṭut-is? Amek ara yamen s warraw-is? Amek ara amnen, amek i tebɣam ad terfdem une société avec un peuple qui n'a pas de religion? Un peuple qui n'a pas de religion, i yekkaten f les autres religions. Kima ara selleɣ nekk lɛibad ad qqaren, aḥeqq Rebbi ma zemreɣ ad t-id-ɛawdeɣ, a wladi, aḥeqq Rebbi ma zemreɣ. Par respect i wid ɣ-ittabaɛen, par respect i la divinité. Tfehmem-iyi? Donc, ass-agi, nekcem deg yiwet la perversité. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. La religion des Kabyles, teqqim-d tagi ad teḍsem, tagi ḥeqqa ma teḍsem. Tenna-yawen Katia Ayt Lḥaǧ, la religion des Kabyles, c'est les traditions. J'aimerais bien ẓreɣ la tradition i d-yeqqimen. Il n'y a aucune tradition ma teqqim-d di tmurt n Leqbayel. Tesken-iyi-d, aya cic, cic arri-d a Katia Ayt Lḥaǧ, ini-aɣ-d anta la tradition i d-yeqqimen. Aya cic, ha-t-an nniɣ-am-d cic, Katia Ayt Lḥaǧ. La religion des Kabyles, c'est la tradition. Arri-d, tqennɛeḍ-iyi belli d la tradition, qenneɛ wid i d-ittnezzihen akka belli d la tradition i d la religion-nneɣ. Non, il faut pas teqqarem les traditions, parce que qqaren-as tteffaren iṭij s uɣerbal. Tura i m-d-nniɣ, tameṭṭut tefka-d numéro de téléphone-ines bac ad tezzenz tiqendyar, ad terfed arraw-is, ad tessker arraw-is, et cetera. Qqaren-as irgazen, qqaren-as ya neffeɣ lwaḥid. Ay d-teqqareḍ kemmi les traditions. Bah, acu la tradition-agi? Ah, j'aimerais bien ẓreɣ acu la tradition i d-iqqimen. Il n'y a aucune tradition. Même azemmur-nneɣ nabandonne-it armi yerɣa. I d-teqqareḍ akka les traditions? Il a été remplacé par TikTok. Kamal Nas, voilà exactement. Yenna-yak les traditions-nneɣ, ça a été remplacé par TikTok. Et ça veut tout dire. Ça veut tout dire. Voilà. Et donc, ass-agi-nni tura, on va dire une chose, c'est que Aqbayli iruḥ deg-sent. Aḥeqq Rebbi a wladi. Ar deg wasmi i d-ikcem les réseaux sociaux a Leqbayel, i d-iterwi-yaɣ yiwen ur d-iterwi. Ba, ba, ba. Ur ẓriɣ ara ma tetbeɛem-iyi-d neɣ ur yi-tetbeɛem ara, ur ẓriɣ ara ma yella tfehmem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ neɣ ur tefhimem ara. Ur ẓriɣ ara. On se reconnaît plus. Ur neẓri ara menhu d nekki, ur ẓriɣ ara. Ya wladi, zik-nni sɛiɣ leḥbab, tura wellah ma sɛiɣ. Wellah a wladi ma sɛiɣ leḥbab. Sɛiɣ ya Rebbi ma sɛiɣ yiwen neɣ sin. Hada. Mais c'est grave. C'est très grave. Anida, amek lɛebd aqbayli deg lgirra-nni mmuten acḥal d imjahden i yemmuten, le plus grand nombre imjahden i yemmuten, mmuten deg tmurt n Leqbayel. Bac ad neḥyu tamurt. En 2001, et cetera, mmuten acḥal d lɣaci. En 2021, acḥal i ikecmen ar leḥbus. Bac ad nesɛu une mentalité pareille. Une mentalité anida TikTok. Une femme, c'est la base d'une société. Argaz ur nettqadar ara tameṭṭut-is, personnellement, kemm mačči d argaz. Axaṭer ma yella yettqadar yemma-s, ilaq ad iqader tameṭṭut-is. Ma ur iqader ara tameṭṭut-is, ur yettqadar ara yelli-s, parce que de base, ma ur iqader ara tameṭṭut-is, ur iqader ara yelli-s. Tfehmem-iyi? Et donc, ass-agi-nni, nexdem-d un appel, nenna-yas, les immigrés llan dagi, wid i yellan deg tmurt ad zewǧen lwaḥid. Ass-agi-nni aṭas les candidats i yellan dagi-nni, nnan-ak, voilà, nebɣa ad nezweǧ, mais ugaden merra, ugaden, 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 ur t-id-ɛawdeɣ. Amek i yezmer lɛebd ad iqenneɛ belli d lɛali-t? Impossible ad iqenneɛ. C'est impossible. Acuɣer? Parce que zik-nni numen lɣaci nettwaxdeɛ. Aḥeqq Rebbi a wladi ur ttkeddbeɣ, wellah, wellah a wladi ur ttkeddbeɣ. Ar d-tezweǧ tmeṭṭut. Llan irgazen daɣen, mi tagi d lḥaǧa i ẓriɣ nekk. Tezweǧ tmeṭṭut ar Fransa. Din akk tmurt, bien, ɣaya, akk et tout. Telḥeq-d ar deg tewwi lekwaɣeḍ-is terwel. Sauf que iɛedda acḥal n ssna. Truḥ ad tezweǧ dagini di Fransa, ur tezmir ara ad tezweǧ. Truḥ ar tmurt bac ad texṭeb ad tezweǧ. Tekcem-as les dîners, puisque nettat texdeɛ winna. Tenna-yas donc, ṣḥab tmurt d ixeddaɛen. Ur teẓri ara belli nettat daɣen truḥ-d di tmurt, texdeɛ. Est-ce que pour autant ad d-nini merra ṣḥab tmurt d ixeddaɛen? Est-ce que ṣḥab l'étranger d ixeddaɛen? Non. Et donc ass-agi-nni ad tafeḍ takemmict, takemmict, les pervers, ad nɣen toute une société. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi, atan yiwen dagini, gar-awen i yella, yenna-d a Ṭariq, yenna-d awi-yi-d, mi ilaq ad tili da. Ad tili da, ama tesɛa lekwaɣeḍ, ama ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, ilaq ad tili da. Mais jamais ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ di tmurt. Notre société manque trop sur le plan psychologique où justement on s'attache trop aux futilités, on délaisse et on raconte. A Ferḥat, tanemmirt-ik. Leǧnas merra ad slen i lḥaǧa teṭṭerḍeq, regglen. Les Algériens, ad slen lḥaǧa teṭṭerḍeq, ad azzlen akk ar din ad ẓren d acu. C'est pas un peuple. C'est un peuple suicidaire. Ça veut dire, ṭṭalay juste, ayen-it. Tfehmeḍ-iyi-d? Non, fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id a Ferḥat, fehmeɣ-k-id. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nesɛa, nekcem deg yiwen la paranoïa, et la paranoïa fait partie aussi de la perversité. Ass-agi, on est tous paranoïaques. Ma ssneɣ tameṭṭut ad tt-aɣeɣ, ad s-iniɣ, ah, tagi c'est sûr, teffeɣ yakan d acḥal n yergazen. Tameṭṭut ad d-iruḥ ɣer-s wergaz, ah, ihedder bien, ça veut dire yesɛa tiyaḍ. Ad ruḥeɣ ar tmurt ad zewǧeɣ, ah, imagine ad d-awḍeɣ ar dagini, ad iyi-terwel. Argaz daɣen tameṭṭut-as, ad d-awiɣ yiwen deg tmurt ad yerwel. C'est une, vraiment, c'est une catastrophe. Si j'ai une agence patrimoine, c'est bien si tu peux rendre service aux sans-papiers. Fatih, c'est pas seulement les sans-papiers. Les sans-papiers de base, nesɛa un organisme dagini, i yezmer ad ten-iɛawen même sur l'orientation. Mais zzwaǧ, c'est une très bonne chose, a Fatih. Sauf que truḥ nniya. Nniya-nni d tinna i d la catastrophe. À partir du moment anida truḥ nniya, dayen, truḥ la confiance, dayen. Akkagi a Mido, akka, exactement. Donc, tfehmem-iyi-d a wladi? Et donc, nekk, je vous donne, zemreɣ ḥal ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, ma ɣelṭeɣ, semmḥet-iyi. Nekcem dans la paranoïa, acuɣer? Parce que d ayen i nxeddem i nettcakkat. Nesɛa tismin parce que wihin yif-iyi, ilaq ad t-id-serseɣ ɣer lqaɛa. Ur kkateɣ ara ad iliɣ nnig-s, ad wteɣ amek ad t-id-rreɣ ddaw-iw parce que ur zmireɣ ara ad aliɣ. C'est de la perversité. Un manipulateur ara yemmanipulin lɛibad fell-ak, ad uɣalen ur k-ttlaɛin ara, ad uɣalen ad k-abandonnin. C'est de la perversité. Lɛebd ara k-ixedɛen, c'est de la perversité. Donc, annect-agi merra, anda i t-nettaf? Nettaf-it ɣur-neɣ. C'est un peuple sans religion. Un peuple sans religion, c'est un peuple athée. Kif tenna teqcict-nni Ayt Lḥaǧ, tenna-yak c'est les traditions. J'aimerais bien ad ẓreɣ anta la tradition i d-mazal nesɛa-tt ar iḍ-a. À part taqendurt, neɣ je pense pas taqendurt ad ɣ-d-tawi kan ciṭuḥ i la culture-nneɣ, neɣ i le développement social-nneɣ. Il y a rien. Taqendurt, timeḥremt, il y a rien. Ccḍeḥ, rien. Bla ma nwet-d f wiyaḍ. Voilà. Et donc, a wladi, posez-vous la question, est-ce qu'on est un peuple pervers? Ass-agi, les lives merra, ad tafeḍ merra, ḥekkun merra f la même chose. Wa tafeḍ yettneɛɛil, wa tafeḍ yessexṣar, wa d icetka, yewwet-iyi wergaz-iw, wa teqqar tameṭṭut-iw texdeɛ-iyi, wa akka. Nekcem dans un système anida ur netteffeɣ ara. Il faut savoir, beaucoup de femmes aussi ont été trahies, après ils n'ont plus confiance. Fatih, lukan tettḥessiseḍ-iyi-d ayen i d-nniɣ, nniɣ-d kif kif. Argaz tameṭṭut, c'est la même chose. Argaz ara iruḥen ad yawi tameṭṭut di tmurt, ad d-taweḍ ar dagini, txeddem akken tebɣa. Argaz daɣen kif kif. Argaz tameṭṭut, nekk ɣur-i, ce sont des êtres humains. Leqbayel i sin kif kif-iten. Tanemmirt-ik a Qasi. Tanemmirt a Wiwi. On est un peuple perdu. Aywa, ya Ḥabib. On est un peuple perdu. Effectivement, on est complètement perdu. Après ur ẓriɣ ara ma yella heddreɣ di le vide, neɣ peut-être hit llan kra n lɛibad i yi-d-isellen, peut-être hit ad meyyzen ciṭuḥ, ahit ad syin ad ṣṣubin la génération i d-iteddun. Tfehmem-iyi-d? Il faut qu'on fasse quelque chose. Neɣ mulac, c'est foutu. C'est foutu. Ça fait longtemps ur d-gireɣ ara, ça fait longtemps ur d-gireɣ ara la négativité. Mais iwweḍ-d lweqt anida on peut plus. Asmi i iruḥ udellaɛ-nni deg usran, ruḥen les traditions. Wallah, ma ẓriɣ armi teffeɣ ad d-tiniḍ a Fatima. Awa truḥ, truḥ, awa meqqar ad necṭeḥ, malheureusement. Voilà, ur ddukkel ara. Voilà. Alors, d'après toi, un peuple sans religion est perdu. Ah, hḍer, hḍer, ah. Aya, a Katia, wi yi-d-theddreḍ les phrases am tigini? Ya, arrête, arrête débattre yid-i. Arrête, viens débattre avec moi. Aya, qqim, tenna-k, alors, d'après toi, un peuple sans religion est perdu. C'est un peuple athée. Un peuple ur yesɛin la religion, c'est un peuple athée. C'est des athées, ur yesɛi, ur yuminen s kra. Wacu i tella la religion? Tella la religion, llan les religieux. La religion, tenna-d ayen i d-tenna. Les religieux, d widak i yettapplikin la religion. S'ils l'appliquent bien, la religion telha. Acuɣer? Tu crois, amek i s-qqaren, ɛerqen le christianisme, akka, le christianisme, tu crois, ulaḥedd les détails s zdaxel n ddin akk, llan, sauf que ils l'ont bien travaillé, parce que sɛan une bonne éducation. Et donc, ce n'est pas la religion qui est un problème, ce sont les gens qui pratiquent la religion. Et donc, nekki personnellement, ḥesseɣ-as i yiwen n live tameddit-agi, anida yeqqar lxalat-nneɣ mi ara ffɣent i ubrid, akk, et cetera. Nniɣ-as, winna d keččini i d-iwten, i yekkaten f tneslemt, tekkateḍ f Leqran, tekkateḍ f winna, tura teqqareḍ lxalat-nneɣ ffɣent. Amek? Nekkini, je ne suis pas pour l'islam, je ne suis pas contre l'islam, mais je suis pour la logique. Asmi tella inselmen ttẓallan akk, et cetera, di tmurt n Leqbayel, llan irgazen i yeffɣen i ubrid, yettfaren, llant lxalat ttfarent. Asmi i nkumaṣi nekkat f la religion, donc on a écarté la religion de côté, irgazen d lxalat tteffɣen ɛinani. Et donc, est-ce que la religion i yuggaden, neɣ d lemqadra i imawlan? Tura ad d-nini tura. Tura hit ad d-tinim, kta ad d-tinim lemqadra i imawlan. Acuɣer i tteffɣen ɛinani? Acuɣer i setten ccrab ɛinani? Acuɣer i ttḍeggiren tiqraɛtin deg yiran n medden ɛinani? Acuɣer i ttserriḥen i waman n tasa deg leḥyuḍ ɛinani? Et donc, la religion neɣ l'éducation? Anida? Alors, d'après toi, un peuple sans religion est perdu. À partir du moment qui m-id-invité ad d-répondre à les messages, je suis désolé. Ini-k, oui, d ṣṣeḥ ur neṭṭif deg yiwet. Oui, malheureusement, malheureusement, ur neṭṭif ara deg yiwet. Acuɣer, Katia, i lḥaǧ ur m-ttɛawdeɣ ara, parce que tagi, ce sont des questions de, comment dire, de provocation. C'est ayagi d-tenniḍ akka, tenniḍ-t-id yakan zgelli. Répondiɣ-am, tɛawdeḍ-iyi-d la même question. Alors, semmeḥ-iyi a Katia, imi ara tettɛawadeḍ la même question, d acu-tt? D acu-tt? Soit c'est de la provocation, soit c'est de l'harcèlement. Donc, lɛebd i yellan deg la provocation akked l'harcèlement, d acu-t? Tfehmeḍ-iyi-d a Katia? Ne me pousse pas ad d-iniɣ ayen ur d-nniɣ ara, neɣ ad d-iniɣ ayen ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ. Il faut éviter les gens toxiques. Donc, la phrase, Sonia, la phrase-agi tamenzut i d-tefkiḍ kan. Il faut éviter les gens toxiques. Bla ma ɣriɣ la suite. Comment éviter les gens toxiques? Mec ara tettɛiceḍ dans une communauté toxique? Amek? Tura ad kemmleɣ d acu i d-tenniḍ, ad ẓreɣ. Toxique pour ne pas être toxique à son tour. Et Dieu merci, je suis pas contaminé. La vraie religion, c'est d'être bon avec les autres et soi-même, tout simplement. Voilà, soyons bons. Et mec ara tettɛiceḍ dans une société, anida, nekki des fois, ccakkateɣ deg iman-iw, qqareɣ-as, ḥeqq Rebbi a wladi, Ḥesset-iyi-d ad wen-d-iniɣ, aggur-awen s Ṛebbi. Iḥeqq Ṛebbi a wladi, ya lukan ifka-yi-d Ṛebbi, lukan ifka-yi-d Ṛebbi, yeɛni d yir lɛebd, s wayen i sɛiɣ deg uqerruy-iw, ad tt-id-terbiɣ la société-nneɣ, ad tt-id-terbiɣ, mi ad tt-id-terbiɣ akken i tlaq akken lḥal. Qqaren-ak ma tebɣiḍ ad tewteḍ un peuple, ilaq ad tissineḍ le point faible-nsen. Leqbayel-nneɣ, nutni i yettɛeggiḍen deg iberdan, qqaren le point faible-nneɣ d wagi, d wagi le point faible-nneɣ, d wagi le point faible-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, un peuple ara yettɛeggiḍen di berra, ad yeqqar, wata le point faible-inu. D acu-t? D acu-t? Nekkni s Leqbayel, on est très facilement manipulable. Ass-agi-ni ad tafeḍ lɛebd ad d-iqqar n'importe quoi, ad tafeḍ lɣaci ad s-qqaren bravo a gma, bravo a weltma, kemmel d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, aql-aɣ deg illa. D acu-tt? D acu-tt? D aqennuẓ, k-iqqaren akken, une devinette. Azul a Xaled. Ass-agi mi ara teṭṭalayeḍ, zik-nni, imawlan-nneɣ, jamais, jamais nesfeɣ-iten deg uxxam. Yettɣiman yid-neɣ arma d asmi ara mmten. Iḥḍer-d lweqt anida nettaf imɣaren n Leqbayel deg berra, ttqelliben fell-asen, ttqelliben ɣef dderya-nsen ur ten-ttafen ara. Ay d-teqqareḍ kemmini, mazal-ikem deg les traditions. Quelle tradition? À partir du moment anida ad tili di tmurt n Leqbayel l'inceste. L'inceste, teẓriḍ d acu-t? Ça fait partie de nos traditions, tagi, l'inceste. Lɛebd i yekkaten f gma-s. Tella les traditions, tagi ulac-itt. Tura kan i tt-id-newwi tagi. Acu les traditions-agi d-yeqqimen akkagi? Non, je te provoque pas, Tariq, ne dis pas ce que j'ai pas dit. Notre peuple kabyle est perdu parce que il se retrouve pas. On lui a enlevé ses origines. Vous avez enlevé vos origines. Ad d-iruḥ yiwen, weltma taɛzizt, aql-aɣ nehder s teqbaylit. Ad m-d-fkeɣ yiwet a Katia. Nekk ttɛiceɣ di Fransa. Akka. Sɛiɣ l'association di Fransa. Les adhérents i yellan di l'association d Iṛumyen. Xeddmeɣ-asen la psychologie du comportement. J'ai sacrifié l'association-inu. J'ai sacrifié les adhérents-inu. Bac ad wen-d-xedmeɣ des lives s teqbaylit, bac ad tfehmem. YouTube-inu merra yeččur d les lives n teqbaylit. Ur rbiḥeɣ, ur rbiḥeɣ yiwet. Tfehmeḍ-iyi-d? Wid n Iṛumyen dagi, ruḥen-iyi l'association, ur sɛiɣ ara aucun adhérent. Ulac. Leqbayel-nneɣ ki ttabaɛen rebɛa, xemsa, d acu-tt? Ce qui veut dire, j'ai perdu tout d'un coup. En essayant ad d-nawi quelque chose i wid-nneɣ, sruḥeɣ beaucoup, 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 beaucoup de choses. Mi iɛedda live-nni sur la femme, le droit de la femme, llant 140 vues, dinna, nniɣ-as a Ṭariq, c'est fini. C'est fini. Tameṭṭut, ma ur teddiḍ ara yid-s deg wawal, ur tettruḥ ara tnezzeh. Argaz, ma ur teddiḍ ara deg-s deg wawal, c'est fini. Qqaren-as tagini, c'est de la sanction. La sanction. Win ara k-bɣan akken ak-yini la démocratie, la liberté d'expression, et cetera, d amenzu ara k-iḥerrfen iḍarren. Ah, voilà, c'est exact, Kemal. Alors, tu défonces les portes ouvertes et tu dis rien d'intéressant, mon cher frère. Voilà, je Donc, alors, courage, bravo, si le droit de vivre éternellement était accordé à une personne unique, la pauvreté ou la rébellion sous une forme ou autre réapparaîtrait dans l'avenir. Peut-être. Wagi, tiri-t awal-agi. Ah, d'accord. Ẓriɣ ara mi t-id-nnan wagini, mi t-id-nnan a Fatiḥ. A Nabil, leɛnaya-k, leɛnaya-k a Nabil. Aqcic lɛali telliḍ, les gros mots, leɛnaya-k, c'est pas bon. Donc, Ḥǧila, nehder-d f la perversité, en même temps daɣen, parce que la perversité teṭṭef tamurt n Leqbayel, teṭṭef-itt, teṭṭef-itt, mais vraiment bien, bien. On réclame la belle vie, on fait appel à la malédiction. Ah, tanemmirt-ik a Ferḥat, tanemmirt-ik a Ferḥat. Voilà. Yenna-yawen, on réclame la belle vie, on a fait appel à la malédiction. C'est tout à fait ça, ak-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, ma zemreɣ ad d-afeɣ une phrase am tagi. On peut pas. Et donc, nettwaḥqer deg lgirra-nni, nettwaḥqer après lgirra-nni, umbeɛd, d acu i ɣ-d-yeqqimen? Neḥqer iman-nneɣ. Ḥeqren-aɣ waytmaten-nneɣ. Ḥeqren-aɣ, ḥeqren-aɣ akk. Lewnis, tceyyeɛḍ-iyi-d deux fois l'invitation, et deux fois qebleɣ-k, ẓriɣ ar ur tezmireḍ ara ad d-taliḍ. Bon, atan yuli-d. Azul fell-ak a Lewnis. Azul fell-awen. Ça va? Ça va, i kunwi, ça va akkit? Ça va très bien. Acu ara ɣ-d-tiniḍ akka? Acu ara ɣ-d-tiniḍ a Lewnis? Azul. Azul akk wigad-agi ad d-isellen akkagi akkit. Asuji exact, yettma fehmeɣ-t cwiya, mačči mliḥ. La perversité. Amek? La perversité. Les gens pervers, les gens, lɛibad i ixeddmen lmacakil, lɛibad i yekkaten lxalat-nsen, i yekkaten dderya-nsen, lɛibad ur nettwarebba ara, lɛibad i d-issexṣaren, wigi, les pervers. Igad n zik neɣ igad n tura? Les pervers en général, a mmi-s tmurt. En général i d-nhedder. En général. Zik-nni ulac aṭas, tura llan. Zik ur d-cfiɣ ara, tura ttwaliɣ. D ayen i d-nenna, zik-nni tella tkemmict, xeddmen-tt s tuffra. Tura, d aṭas i yellan, takemmict lɛali-ten, wiyaḍ nniḍen merra ffɣen-d ɛinani. Tura, lɛib yuɣal ḥalal, ḥalal yuɣal d lɛib. Tout à fait, ouais. Mais wallahi lɛaḍim, c'est malheureux, hein. Yettma ki ttwali akkagi tura TikTok, aynat, sinimat, tfehmeḍ? Kečč anisi deg tmurt, ma ulac uɣilif? Nekkini Bgayet. Allah ibarek. Ibarek fik. Tura ak-d-iniɣ yiwen ccɣel. Anɛam? Vas-y, vas-y, vas-y. Bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ yiwen umessage. Tura mkul wa yesɛa le département, mkul wa yesɛa taddart, mkul wa yesɛa tin i s-yettilin, mkul wa yesɛa taǧaret-is, yesɛa lǧar-is, ainsi de suite. Tura l'exemple nekkini Mayu, ẓriɣ ma tessneḍ Mayu. Ssneɣ Mayu, ǧa Bwira. Ṣaḥit. Mayu, Mayu, la gare, l'Étoile, Ccerfa, l'essentiel. Tudrin i ssneɣ nekkini, ar tura, tudrin-agina i ssneɣ akkagina yettma d les voisins-inu, ar tura ur d-ufiɣ ara yiwet. Tura nruḥ ɣer lkuti tmeṭṭut. Ur d-ufiɣ ara yiwet tceṭṭeḥ deg TikTok. Nekk a mmi-s tmurt? Wallahi lɛaḍim. Yejreḥ wul-iw mliḥ. Mi ara ttwaliɣ akkenni, mi ara ttwaliɣ akkenni, tleqqem taqendurt, yallah, anda? Anda? Tfehmeḍ neɣ ala? Attan tettett, atan tekker-d, atan tettcebbiḥ, atan akka, atan akka. Bezzaf, wellah ar bezzaf-asent-asid. Aḥeqq Rebbi, akken ay lḥaǧa zeɛma qqarent-d kif kif, am yergazen am tlawin. Ala a sidi, yecbeḥ ad yecḍeḥ wergaz, yecbeḥ kullec. Tfehmeḍ? Mi tameṭṭut, tfehmeḍ neɣ ala? Anfemt-as i tqendurt-nni deg lkader. Anfemt-as deg lkader, ceḍḥemt s userwal neɣ ceḍḥemt akken i kent-yeɛǧeb. Tfehmeḍ neɣ ala? Wallahi lɛaḍim, ad k-d-nɛiwed lḥaǧa, dayen, dayen, nekkini yeḥbes lmux-iw deg lkuṭi-yagina. Ad kecmeɣ ar lecɣal akkagina ad nezheɣ, tfehmeḍ? Ad tent-id-mmagreɣ kan, qqareɣ-asen, ɣer Rebbi wa. Nekkini, tfehmeḍ, sɛiɣ tmanya n yessetma. Tmanya, ala nekk i yellan d aqcic. Imagine-d, imagine-d acḥal n lerwaḥ ara d-awiɣ. Nekk ad nɣeɣ. Nekkini zemreɣ ad nɣeɣ. Weltma zemreɣ ad tt-nɣeɣ, Nur, ad tt-nɣeɣ zeffir umgerḍ. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Sɛiɣ tmanya, lḥemdullah. Ur ɣrint ara, ur fhiment ara, ur ssinent ara, mi lḥemdullah jewjent i tmanya, tfehmeḍ? Mačči yettma d l'exemple kan tura i d-niwi. Semmeḥ-iyi, d l'exemple. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Yettma d l'exemple kan. Yettma, win yesɛan weltma-s, win yesɛan taǧaret-is, yelli-s xalti-s, ad isi akka ad yebbuji cwiya, ad s-yini atan d lɛib fell-am. Neɣ argaz-is ad s-yini atan d lɛib fell-am, tessekneḍ-iyi i medden. A Lewnis, a Lewnis, anɛam. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Je sais qerriḥ lḥal, je sais. Je sais, lɛebd i yeṭṭfen di tjaddit, di tnaṣlit, ki teqqar Katia Ayt Lḥaǧ, les traditions, wid i yeṭṭfen deg-sent, c'est une très bonne chose. Sauf que ass-agi, les traditions-nneɣ ttwaremplacin s iṣurdiyen. Ass-agi-nni, lɛebd il est capable ad ixdem n'importe quoi, juste bac ad d-yawi iṣurdiyen. Et donc, ass-agi-nni, ma tecfiḍ zik-nni, d tameṭṭut ara d-iruḥen weḥd-s ar Fransa ad tɣer neɣ kra, qqaren-as teffeɣ i ubrid, ad truḥ ar dinna, ad teffeɣ i ubrid. Tura, ndéveloppi cwiya, anida tura d imawlan i d-ittceyyiɛen yessi-tsent ɣɣarent, ad d-ffɣent d ṭṭebba, d tijenyurin, et tout ça bac ad sellkent iqerray-nsent. Ce qui veut dire le développement, on a réussi à se développer quelque part. C'est vrai que ass-agi-nni TikTok, ad tafeḍ tameṭṭut tceṭṭeḥ akkit, et cetera. Oui, je suis d'accord yid-k. Sauf que le problème, mačči d la faute n teqcict-nni i iceṭṭḥen akkenni, d la faute acḥal n wulaf lɛibad-nni i tt-ittabaɛen akken qqaren-as bravo a weltma. Donc, lukan ass-agi-nni tura, ad nuɣal ar les pervers-agi fi d-heddreɣ akka. Un pervers yexisti, ma d agla tella une victime, issefk ad nelebɣi i upervers. Ass-agi ma d agla taqcict tella tceṭṭeḥ, parce que aṭas n lɛibad i tt-ittabaɛen deg ccḍeḥ-nni. C'est pour ça i d-nniɣ zgelli, lɛebd ad tafeḍ ad yettneɛɛil, ad yettessexṣar dans un live, ad yesɛu 3000, 4000 personnes i t-ittabaɛen. Ad tafeḍ yiwen ad d-ihedder f la moralité, ad tafeḍ ur t-ttabaɛen ara. Ce qui veut dire, aqbayli yessen kullec, yeẓra kullec, yefhem kullec. Donc, d acu i tebɣiḍ ad as-d-txedmeḍ? Hḍer f yiman-ik, ad d-tiniḍ, zik mačči akken tettwaxdem, malheureusement, nekk bɣiɣ ad k-poser une question a gma-tneɣ. Naɛam. A Lewnis. D acu d la religion-inek, sans indiscrétion? D acu d la religion-inek? Nekkini? La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. D'accord, nemsefham. Est-ce que yella kra n wass i txedmeḍ lmaḍerra i yiwen? Yezmer lḥal. Mais ur tɛemmdeḍ ara. Neṭṭalab leɛfu. Voilà. Et donc, tkecmeḍ deg la religion, tessneḍ amek ara tt-txedmeḍ, amek iwqem, ma tɣelṭeḍ yiwen par hasard, tu n'as pas fait attention, teṭṭalabeḍ ssmaḥ. Ṣaḥit. Est-ce que la religion n Lewnis diri-tt? Ad naf yiwen nniḍen, tafeḍ yettẓalla soi-disant, ixeddem ḥaca deg texnanasin. Ur s-qqaren ara d lɛebd-nni diri, ad s-inin d la religion-nni i t-issufɣen i leɛqel-is. Ass-agi deg tura Lewnis, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ ass-a? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekkni nerra la faute f medden merra. Le malheur i d-iɣlin f Leqbayel, nerra-tt merra f wiyaḍ. Lḥukuma, Aɛraben, inselmen, et cetera. I nekkni d acu-yaɣ? I nekkni d acu-yaɣ ya bu Ṛebbi? Akkagi, akkagi, awal sin, awal sin, keččini n dihi, keččini n dagi, ad k-d-nniɣ yiwet n lḥaǧa, ad k-d-nniɣ yiwet n lḥaǧa, mmi-s n tmurt, ad nanef akk tura, ad nanef akk i la liberté, ad nanef akk. Déjà, déjà, amek i tekkum, ẓriɣ nekkni s Leqbayel, tfehmeḍ neɣ ala? Nekkni s Leqbayel ad jerrem découvrir taqfalt. Adɣa nekkni, tfehmeḍ neɣ ala? Adɣa nekkni nettemyeččay deg ugar-aneɣ. Tfehmeḍ? Awal sin, ma trumarkiḍ, awal sin, déjà deg ugar-aneɣ ur nettemsefham ara. Tfehmeḍ? Ur neddukel ara, ur neddukel ara, yettma, amek ara k-d-iniɣ, l'exemple tura nhedder-d f ccɣel-agi-na, après yiwen ad d-yekcem syin akkin-a, akini nekkni laïque. wagina akini nekkni la liberté. Ur tessinem ara la liberté, ur tessinem walu. Amek akkagina? Ṣafi ilaq ad teẓreḍ weltma tceṭṭeḥ deg TikTok, d tagi la liberté? Neɣ ad d-awiɣ tameṭṭut-iw ad d-maki, neɣ ad d-tesbeggen udem-is, d tagi la liberté? La liberté tkumasi, tfehmeḍ neɣ ala? Tkumasi deg weltma-k. Déjà, ttekken-d weltma-k deg TikTok, tinḍ d la liberté. Tfehmeḍ neɣ ala? Yettsemma d irgazen, d irgazen ya Bu Ṛebbiɛ, d irgazen zewjen, ssneɣ-ten, s dderyat-nsen, tilawin-nsen ddamnent. Tfehmeḍ? Ddamnent, lsant lbac, tura ad nuɣal ar ccɣel-agi d-nniḍ akkagina, yettsemma tafeḍ yessen ddin, l'exemple ad d-tiniḍ yessen ddin mliḥ, mi ad tafeḍ yettkumunti deg TikTok, yettkumunti i tlawin, tfehmeḍ? Tameṭṭut-is, ad tafeḍ ixemmem-as lbac deg uxxam, interdit la télé, interdit lkader, interdit ṭṭaq, tfehmeḍ? D acu d lmeɛna n ccɣel-agi? Après, mi d-neṭqeɣ nekkini, ad k-d-yekteb tura dagina, akini la liberté. La liberté. Asmi ara ẓreɣ tameṭṭut-ik, asmi ara teẓreḍ tameṭṭut-ik. Tfehmeḍ? Ulac, ulac akk mix-agi akk. A xuya, nekkni d Leqbayel. A xuya, axi nekkini, kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Nekkini d aqbayli, taqbaylit-iw akka. Ccah. Yiwen ur yezmir ad yi-tt-ibeddel. Tfehmeḍ neɣ ala? Keččini, ili-k laïque, amen s Rebbi, neɣ awer ad k-yejɛel Rebbi akk amek ara tamneḍ. Tfehmeḍ? Nekkni taqbaylit-nneɣ, nekkni. Axaṭer igad-agi tura kan i d-nnunfan, mi ara d-nini nekkni. Nekkni s Leqbayel, wiyaḍ tura kan i d-nnunfan msakit. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Fehmeɣ-k-id. Donc, ncallah, ncallah, lxaṭer nhedder seg wul. Tfehmeḍ? Ncallah, ncallah ad tent-yaweḍ umessage-agi-na, tfehmeḍ neɣ ala? Ncallah, attan a Lewnis, attan turid Fati, attan turid bac ad tdifendi. A Fati, azul fell-am. Allah ibarek. Difandiɣ. Eh. Azul fell-awen, ur difandiɣ ara, je suis contre, nekkini annect-agi. Nekkini, je suis contre TikTok-agi, tigi-agi. D-isnahen iman-nsen, ceṭṭḥent, lkamira ceṭṭḥent iman-nsen, ttwayen akk medden, je suis contre. Mačči d tigi n Legza, mačči d wagi d nnif-nneɣ, mačči d wagi d lḥerma-nneɣ. Ma tceṭḥeḍ, ma tili Ma tesleḍ-as, ma tesleḍ-as d ufundi kan kečč, ah? Xaṭi, nekk selleɣ-as, nekk selleɣ-as. Inak Lewnis, inak défendiɣ. Ur selleɣ ara. Maɛlic, maɛlic, ad ndibati. Aywa. Non, tameṭṭut mačči d ccḍeḥ, tameṭṭut mačči d TikTok. Tameṭṭut mačči ma tesnat iman-is, ad tfilmi iman-is, ad tecṭeḥ di TikTok, tinna i l'évolution. Tebɣa ad texdem, ad texdem lḥaǧa yelhan, ad texdem un live, ad tesseḥfeḍ taqbaylit i warraw-is, ad texdem un live, ad tehder ɣef les droits de femme, neɣ les lois, amek akka, ɣef les sujets intéressants. Ad texdem lḥaǧa Azul fell-awen. Voilà. Mačči d lḥaǧa, ciṭuḥ. Mačči d lḥaǧa n ccḍeḥ, d l'évolution ɣur-i. Yani, il faut pas tesxedmem lɣaci ma sellen akka. Ma sellen akka qqaren, vous êtes intégristes neɣ d ddin. Ackan, ackan, la dernière, la dernière, oui. Ana akka atan ad yeḥmu useqqi, nekkini ur selleɣ ara d acu heddren akk. Maɛlic, maɛlic, a Lewnis. Sidri, après ma neṭṭef-d akkagina lxiḍ, ad uɣaleɣ, ncallah. D'accord, ok. Aya, tanemmirt. Yerbeḥ. Aya, thella, ṣafi. Allô. Oui, allô, oui. Oui. Ah oui, nniɣ-d, bon, tameṭṭut nekk, je suis contre TikTok-agi, mačči lḥaǧa n ddin, la pratique, neɣ xaṭer ɣaci sexlaḍen, mi d-nenna on est contre tilawin-agi iceṭḥen, ad k-qqaren c'est la liberté, mačči d tagi la liberté. Mačči d wagi d asfilizi, mačči d wagi l'évolution. Win yebɣan ad yesfilizi, ad aɣ-d-imel ḥaǧa, ad neḥfeḍ ḥaǧa yelhan. Ɣer l'anglais, sḥefḍen-aɣ ad nɣer taqbaylit, sḥefḍen-aɣ ad nɣer l'anglais, sḥefḍ i warraw, mesnat quelque chose aɣ-d-yawin lfayda. Mačči d ccḍeḥ, ccḍeḥ ad tecɛel la musique, ad ceḍḥeɣ deg uxxam, ur zmireɣ ad ceḍḥeɣ iman-iw. Ruḥ ad ceḍḥeɣ. Mačči d la faute-nsent, Fati. Mačči d la faute-nsent. Non, mais c'est, imi d-nenna, mi d-nintervenu, nenna-d diri-t, ak-qqaren, vous êtes des intégristes, d ddin i wen-yerran akka. Non, je suis pas intégriste, mačči d ddin i d-yerran akka. Je suis contre annect-agi, c'est mon droit, ur ḥemmleɣ ara annect-agi. Et axaṭer win ad d-yinin dha tikad-nni, est-ce que ad iserreḥ i weltma-s, neɣ i tmeṭṭut-is, neɣ yemma-s, ad d-terr iman-is i l'écran, tceṭṭeḥ akken ad tettwali lɣaci ad heddren fell-as? Est-ce que ad yeqbel annect-nni? Nekk ad poser la question i lɛebd-agi, est-ce que ad yeqbel akkenni i weltma-s ad tceṭṭeḥ, neɣ tameṭṭut-is ad tceṭṭeḥ akkenni, ad tfilm iman-is, ad tettwali lɣaci ad heddren fell-as? Non, c'est pas de notre culture. Mačči la culture-nneɣ, mačči d tirrugza-nneɣ, mačči d nnif-nneɣ, mačči d lḥerma-nneɣ. Rien à voir akked tẓallit-nneɣ, akked ddin-nneɣ. Nekkini rebbaɣ-d akkagi, trebba-yi-d yemma akkagi, akka qqimeɣ. Ur yi-ttbeddil ara TikTok ttrebga. Mačči d tagi l'évolution n TikTok neɣ Facebook neɣ d les réseaux sociaux i d-yawin lfayda. Ttawin-d lfayda, ad tesseḥfeḍ lḥaǧa nniḍen. Ad d-tawiḍ tamusni. Am les lives-agi txeddmeḍ chaque fois des sujets intéressants. Ad nexdem les débats, ad nehḍer, ad nini ayen yessefraḥen, ayen ay avancin lɣaci. Ayen i d-yawin lfayda, ayen i ɣ-d-yawin lfayda. Ayen i ɣ-d-yawin lfayda, i nekkni wiyaḍ, ukan ad d-semḥasen akkelli. Tagi d l'évolution ɣur-i, mačči d ccḍeḥ. Na d takuzit, mi texdem yiwet takuzit, ad teḍfer, tukan txeddem takuzit, ad xedment lḥaǧa nniḍen. Tella tkuzit, nessen akk ad nesseww. Ayɣer d takuzit kan? Ayɣer d ccḍeḥ kan? Ya ccḍeḥ, ya takuzit. C'est tout. Justement, ma nuɣal-d ar tin tkuzint-nni, nettwali ass-agi, ma d aṭas n lɣaci i yettabaɛen takuzint, ce qui veut dire, au fait, truḥ, amek i s-qqaren, la culture-nni-nneɣ, anida taqcict ad tkumaṣi acɣal di temẓi-s, asmi ara tejweǧ, d'ailleurs, amek i qqaren tid n zik, qqaren, ma tebɣiḍ ad tjemɛeḍ argaz-im deg uxxam, issin ad tceɣleḍ. Akka i qqaren. Ah, tura ccɣel, llant tmacinin, ila Uṛupa deg uɣrum, la pizza. Iqeduren. La pizza. La pizza. Ouais. La pizza, ad tessiwleḍ, allo pizza, ad d-telḥeq s axxam. Tura kulci yelḥeq s axxam. Mačči d tagi l'évolution, mačči kan takuzit i yellan, mačči kan d ccḍeḥ i yellan. Llan xir ur nessin ara. Voilà. Semḥ-iyi kan a Fatiha, atan qqaren-d ulac le son. D nekk i ulac le son? Wallah ma ẓriɣ. Le son est faible. Ihi, le son. Ouais. Ouais. Mačči xaṭi, mačči d kemmini. Acu kan ad am-d-ɛiwdeɣ. Ad ḥebseɣ, ad am-d-ɛiwdeɣ. Akka, a Fatiha, tout de suite. Donc, init-aɣ-d ma yuɣal-d le son neɣ xaṭi. Ini izemren ad ɣ-d-yini ma yuɣal-d le son. Si, ça va. Ça, ṣaḥit a Kamal. Pour Fatih. Ah, pour Fatih. Ah, Fatih, ulac ṣṣut. D'accord. Parce que suriɣ-d yiwen, au fait, yexdem le haut-parleur, neɣ acu i yexdem, d win i ɣ-tt-id-iterwin ciṭuḥ. Mais maɛlic, ulac fell-as. Et donc, a wladi, donc, nekkni ɛawed ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan. Ad d-yaweḍ lweqt anida Leqbayel merra s-inin, nekk mačči d aqbayli. Zik neḥqer ula d les Algérois, ẓriɣ les immigrés dagi, même d Aɛraben msakit, ak-iqqar, oui, ma grand-mère, oui, ma grand-mère, elle est de la Kabylie, tout ça, qqaren azul, qqaren ayen et tout. Mi yewweḍ lweqt tura, anida Leqbayel yeqqaren, je ne suis pas kabyle. Azul a Ṭariq, d nekkini. Wallah ma cfiɣ fell-am. Ṣafi d kemmi waqila ɣir win ticki tezgel-in live-nni. Amek i tettiliḍ a Ṭariq? Ça va, lḥemdullah. Qqar-d ma ẓriɣ menhu kemmi. Ulac, une ou deux fois akkenni. Ass-agi c'est la troisième fois. Azul akk wid i yellan, les 92 personnes. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ciṭṭaḥ tikti-inu, ma ulac aɣilif. Bṣaḥ, je sais pas, thedrem-d ɣef kullec, ur ẓriɣ ara ma ɣef TikTok i d problème, neɣ d acu i d problème. TikTok-agi yerna-d sufella, d acu i nhedder deg la société-nneɣ, au fait, la société n Leqbayel, tekcem, ana txedmeḍ haut-parleur, d acu ttḥessiseɣ, selleɣ-d i umeẓẓuɣen-iw, selleɣ-d i wayen i d-heddreɣ. Ma ɛziz, wellah ma xemmeɣ kan. Awa, d tafḍayt. Ma tesɛiḍ les écouteurs, xdem-iten tahit akken axir. Donc, nhedder ciṭuḥ ɣef la perversité, parce que la société-nneɣ, nekkes-d leɛyub i leǧnas, nekkes-d leɛyub i lɛibad. Ass-agi-nni, nruḥ deg-sent complètement. Ur neẓri ara akk anda nella, on est complètement perdu. Semḥ-iyi. Allô? Oui, selleɣ-am. Aḥfaz ihder, tura ça va. Nniɣ-d, oui, exactement. Nekkni la nettwali akk lǧens, d nekkni akk i diri, nekkni nettwali iman-nneɣ, nekkni akk i yelhan. Meɛna icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi d akken chaque yiwen yettɣenni di lǧiha-s, akken i d-yenna wergaz-nni, chaque yiwen Lewnis, tḥerz Rebbi, chaque yiwen amek i yettwali. Yiwen yettwali, bon, tura nekcem di la politique, mi akka, wa yedda di Lmak, wa yedda d Uqbu, wa yedda d Bgayet, wa yedda d Tubiret, wa nemyefraq deg wagar-nneɣ. Donc, déjà nekkni ur nemyejmaɛ ara i wakken ad d-naf la culture-nneɣ d acu-tt. Donc, chaque yiwen yettɣenni s lǧiha-ines, myal yiwen yettɣenni, en fait, chaque yiwen kan iwala kan d acu i t-isuɛden nettat. Mais en vérité, ur nesɛi ara lḥaǧa tesdukla. Donc, bɣiɣ ad poser une question. Bɣiɣ ad poser une question. Est-ce que tezmer ad d-tuɣal nniya neɣ la confiance ɣur-neɣ? Nekk akken i ttwaliɣ akka xaṭi. Ma nkemmel deg ubrid-agi i d-neggra akka, ur icebba ara Rebbi. Zik di la chanson, déjà, mi ara nettḥessis i ucennay yettɣenni, nḥeffḍ-d leḥwayeǧ. Tura, malheureusement, meskin, même acennay, wwin-t di zzhu. Yuɣal, mi ara tafeḍ acennay yettɣenni kan i wakken ad ceḍḥen. Donc, nekk, je suis pas contre widak iceḍḥen, ḥemmleɣ ad ceḍḥeɣ ula d nekk. Mais nekkni la culture-nneɣ mačči ḥaca kan ccḍeḥ, mačči kan ḥaca zzhu, mačči ḥaca bendayer. Nesɛa aṭas n leḥwayeǧ. Mi ara tettwaliḍ lɛibad anda i leḥqen, nekkni on arrive même pas, llan lɛibad, ils arrivent même pas ad ketben s ustilo. Lɛibad leḥqen ar leǧnas, ad leḥqen, nekkni mazal ar nettḥewwis kan aniwa i ihuzzen iman-is s umendil, neɣ aniwa ur icḍiḥen ara. Mais icebba ara Rebbi, mačči d annect-agi i d-nekker, mačči d tagi d tirugza-nneɣ, mačči d tagi i d tafeḥlit n teqbaylit-nneɣ. Iḍelli, semmeḥ-iyi, yeɛni, je veux pas citer des noms. Iḍelli la ttwaliɣ en direct, ttwaliɣ yiwet la txeddem en direct, la tettfilmi akk tilawin n medden la ceṭṭḥent, nettat tenna-yas nekk ur ceṭṭḥeɣ ara. Ça veut dire ad tezzenz. Nettat ur tceṭṭeḥ ara, parce que nettat d yelli-s n tfamilt, tida mačči d yelli-s n tfamilt, neɣ iqerḥ-iyi wul-iw. Nekkini ttwaliɣ de loin, ttwaliɣ par les réseaux sociaux, la txeddem d yessi-s n yergazen, tilawin n yergazen, nettat iman-is tḥerz-itt, d acu i d lmeɛna-is? Akken ur tebɣiḍ ara akken i yiman-ik ayen n diri, ur tbeqquḍ ara i gma-k. Déjà nekkni deg wagar-nneɣ nemyefka deg ufus. Amek i tenwim, yeɛni, un jour ad tseggem? Wagi kan, dépassé ciṭuḥ. Xaṭi, d awal lɛali. D awal lɛali. Fkiɣ-t-id d lemtel, ur ilaq ara yiwen ad yettwali kan lɛebd nniḍen. Akken ur tesmaḥeḍ ara akken i yiman-ik ad txedmeḍ lḥaǧa, akken ur tesmaḥeḍ ara i gma-k neɣ i weltma-k ad as-d-teḍru lḥaǧa, ur tesmaḥeḍ ara i yelli-s n medden ad as-d-yeḍru la même chose. Donc, akka, chaque yiwen iceṭṭeḥ s umendil-is. Voilà. Ur nesɛi ara yiwet tqaɛet. Chaque yiwen kan di ṭṭerf-is. Voilà. 2 secondes kan. Samir, Samir Usad Francis. Leɛnaya-k, txedmeḍ-d ɣef message-nni, 11 tikwal. Ɣriɣ-t, nniɣ-ak-d merci. C'est pas la peine i t-id-terreḍ tura à chaque fois. Akka, a Samir, tanemmirt-ik tameqqrant, je suis content, je suis très content. Ẓriɣ wacu i t-id-tketbeḍ, je te remercie beaucoup. Mais je sais wacu i t-id-tketbeḍ, wacu i t-id-terreḍ à chaque fois. Donc, tanemmirt-ik a Samir. Donc, semmeḥ-iyi a weltma, nekkni zik nceṭṭeḥ, ur d-qqareɣ ara ur nceṭṭeḥ ara. Zik-nni, zik-nni, ih, atan ad d-iniɣ, ccḍeḥ-agi, ccḍeḥ-agi, ad d-iniɣ lḥaǧa. A wi yufan, lxalat merra d yergazen ad ceṭṭḥen merra. Acuɣer? D'ailleurs, normalement, acuɣer? Xaṭi, rju kan ad tfehmem acuɣer. Parce que ça fait du sport, la zumba. Exactement. Ad truḥeḍ dans une salle de sport, ad m-tceɛleḍ la musique, ad tceṭṭḥeḍ, ad txeddmeḍ le sport. Ouais. Et donc, la danse kabyle, d lɛali-tt i wammas. I wammas. Ẓer, mceṭṭḥen akken akkagi. Semmeḥ-iyi a gma, nekkini cfiɣ-d asmi lliɣ di tmurt, la ttruḥuɣ ɣer wuraren, la xeddmeɣ akka, am akken i nhedder akka tura nekcem di ccḍeḥ, la ḥemmleɣ ad ceḍḥeɣ. Exactement, asmi lliɣ di tmurt, ur lliɣ ara akka refdeɣ le poids neɣ acu, parce que lliɣ, exactement, ur xeddmeɣ ara le sport, mais je suis quelqu'un qui aime la danse. Mais seg wasmi d-usiɣ ɣer Fransa d ixeddim-nni, nettazzal kan ɣef uɣrum-nni, Donc, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad tkecmeḍ s axxam, on a même pas le temps ad nruḥ ad nexdem le sport neɣ acu, mais j'ai remarqué que refdeɣ le poids parce que je fais pas de sport, je danse pas, je fais rien en fait. Le corps-inu ur yettbuji ara. Tzemrem ad teḍsem, y a pas de problème, mais on dit juste la vérité. Après, ça reste, c'est un point de vue. Voilà. Chaque yiwen ixdem d acu i s-yehwan, mi icebba-yi-d Rebbi, nekkni s Leqbayel ad nezzuzer. Wellah, ncallah kra n wass ad tbeddel fell-aneɣ, d ayagi ad nuɣal am zik, mi icebba ara Rebbi. Dayen, ḥaca li ma yestahelc, mazal teqqimem-d yergazen n lḥerma, mazal d yessi-s n tfamilt, mi qlilit. D aya ara d-iniɣ, awal-iw yeɛni aneggaru, ncallah ad ɣ-d-yehdu Rebbi. D ayagi. Ncallah, ncallah, ncallah ad tqeɛɛed, mi ḥeqqa Rebbi ma ẓriɣ amek ad d-ittwaqeɛ yiwen akk. Voilà, atan commencent les commentaires, donc din ara tettwaqeɛɛed. Tadwilt, atan yella yiwen deg-i yeṣbeḥ yesprovoki-yi-d, ttaǧǧaɣ-t kan, ḥaca ma yecceḍ deg wawal kan tblokiɣ. Aql-i ttnezziɛeɣ deg-s. Ah, xaṭi, kem din ḥeqqa Rebbi ma lɛebd ara d-iruḥen ad d-ihedder lehdur-nni-gini, ur d-iruḥ ara bac ad yawi lmeɛna. Non, non, non. Exactement. Non, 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 iruḥ-d juste bac amek ara yi-d-iterbi ciṭuḥ ayen ata. Atan tlata lɛibad ceyyɛen-iyi-d, iwɛer lḥal. Ceyyɛen-iyi-d les invitations, ceyyɛeɣ-awen deg ṣṣbeḥ bac ad ken-id-qebleɣ, atan ur d-ttarrim ara. Ad ṣubbeɣ nekkini ad d-alin nutni. Ḥsiɣ ara d kemmini d problème. Ila tesɛiḍ un dernier mot ara d-tefkeḍ? Acu ara d-iniɣ, ncallah akken i d-tenniḍ deg dinna, ncallah ad ndukklewt. Ncallah kra n win i yellan d aɣrib ad t-yerr Rebbi ar imawlan-is, wid i yellan di tmurt, wid yellan di tmurt, ncallah ad réussin, ad isemlil Rebbi lxawa-nneɣ, ncallah. Wa ɣ-d-yehdu Rebbi. D ayagi kan i nezmer ad d-nini, ad ibeddel Rebbi taswiɛt. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ, je te remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et ncallah, ncallah, à bientôt, ṣaḥit, ɛla xir. Ṣaḥit. Et donc, atan llan wid i k-d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ, atan ssuriɣ-ten-id ur zmiren ad d-alin, acu ara kaki, acu, ihu, wakken tura. Voilà. Atan yebɣa ad d-yuɣal Lewnis. Donc, ad d-yuɣal gma-tneɣ Lewnis. Et donc, oui, sagi, il est 22h, 22h30, ilaq ad neḥbes. Azul fell-ak. A Lewnis. Azul fell-ak. Neɣ kan nettruḥ ad nettuɣal tura dagi, ẓriɣ ccɣel irwi Rebbi. Ih, la, justement, atan la tlata lɛibad i d-ičči Cayma, la wayeḍ anwa i tura, ceyyɛen-iyi-d deg ṣṣbeḥ ad ten-id-ssaliɣ, ur zmireɣ ad ten-id-ssaliɣ. Ih, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ a gma-tneɣ? Atan yella gma-tneɣ-agi nniḍen i d-yulin daɣen, neɣ ala? Aniwa? Ulac, atan ṭṭaliɛeɣ anwa ad d-ssaliɣ, ulac. Zgelin ɣran-d akkenni, ceyyɛen-iyi-d, tura uɣalen ulac. Maɛlic, ini-d d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, kkes-iyi-d ad d-ɛawden taɣuri. Ahani ruḥeɣ, ahani ruḥeɣ, même Lyazid-nni. Alors, liberté, homme libre. Atan nceyyeɛ-as l'invitation. Lukan ad kfun warraw n tfamilt, ad nenger d acu a weltma. Tanemmirt-ik a Nabil, exactement. C'est les petits jeunes qui se passent TikTok. Et donc, a wladi, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Wellah, c'est vraiment dommage. Par respect i wid i yemmuten deg lgirra, par respect i wid i yemmuten f teqbaylit, belli ad naweḍ à un point anida argaz ur yezmir ara ad yefk laman i tmeṭṭut bac ad zewǧen lwaḥid, et vice versa. Tameṭṭut ur tettak ara confiance i wergaz. D acu i ɣ-yessawḍen ar dagi s tmurt-nneɣ? Ḥeqq Rebbi, wid i, je suis fier, je suis fier ad d-iniɣ nekk d aqbayli. Je suis fier. Mais plus ad ttqellibeɣ, plus ttafeɣ leḥwayeǧ anida ça va pas aqerru-iw. Ini-ak Lyazid, d acu ara d-iniɣ fell-as? Oh, yo, llan waḥed deg ɛecrin-iw, ur txeddem f annect-nni, ḥaca ma tenniḍ-iyi-d nekki, nekk yakan d acu ara k-d-iniɣ. Nekk-ak-t-id yakan, a Monsieur Yazid. Donc, voilà, a wladi. Donc, par respect wid yemmuten, ad d-nqeɛɛdet ciṭuḥ taswiɛt. Awal Lewnis. Teqqim kan akkagi truḥ. Eh, truḥ, truḥ. Truḥ, malheureusement. D acu ad d-ternuḍ? Lak d'après, yettma am weltma-tneɣ-agi d-yulin akka tura, ncallah ma tesɛa lxir deg wul-is, ad yaweḍ, ncallah, wayen i d-tenna à la fin, lqeɛɛed. Yelha, ncallah. Nekkini ttwaliɣ ccɣel-agi-na, anɛam. Eh, xaṭi, xaṭi, kemmel, kemmel. La, ttwaliɣ ccɣel-agi 80%. Mon avis. Yettma mačči win di l'avis-ines, ad t-id-insultin Leqbayel-nneɣ akka. Tfehmeḍ? Leqbayel-nneɣ akka. Efk tikti ad kumasin, hewwet. Hewwet, wagi akka, wagi akka, wagi akka. Yesɛa d acu yaɛd Leqbayel kan, d aya. Tfehmeḍ? Nekkini l'avis-inu ad tt-id-iniɣ, après, deg les commentaires, ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, ɣef annect-agi ttɣaca ad d-aliɣ ɣer les lives. Ad d-tiniḍ l'avis-inek, ad d-tafeḍ, ḥaca-k igad ur yefhimen ara, ur fhimen ara, ur ssinen ara. Tfehmeḍ neɣ ala? Ttɣimi, d igaden i yettɣimin akken ar uviraj, i ɣ-yeǧǧan akka. Tfehmeḍ? 80%, tiyita tekka-d syagi. Ouais, exact. Tekka deg l'Europe, deg l'Europe i tekka tyita. Tfehmeḍ? D igad yellan dagi. Non, d igad yellan dagi tt-yewwin ar tmurt. Awa, nettekki. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ttekkin cwiya, ttekkin cwiya deg ccɣel-agi-na, igad yellan dagi-na, tfehmeḍ? Yettma, ad k-d-iniɣ amek neɣ ala? Ad tṣubb yiwet, l'exemple, ad tṣubb yiwet ar tmurt, neɣ ad iṣubb yiwen ar tmurt, yesɛa deux mots neɣ trois mots akkagi-na, yettṣerrif kan akkagi s yis-sen dinna, ad sen-yeqqar, dihin akkin-a, normal. Tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Dihin akkin-a, normal. Amek dihin akkin, normal. Tfehmeḍ? Nutni msakit deg tmurt, aɣrum ur t-ufin ara teččen. Tfehmeḍ neɣ ala? Ssneɣ tiqcicin msakit, ddamnent, sɛant 40 sna, 50 sna msakit, ur zwijent ara, tfehmeḍ neɣ ala? Ur zwijent ara, ur ufint ara ad ččent aɣrum, ur ufint ara msakit anwa ara sent-id-yawin aɣrum. Iba, ad tent-teẓreḍ d acu ttlusunt? Wallahi lɛaḍim, d ayen ur tettamneḍ ara akk. Tfehmeḍ? D ayen ur tettamneḍ ara akk. Yettma ttlusunt bien, ayɣer? Tfehmeḍ neɣ ala? Ad ɣer neɣ ad sɛunt ar igad yellan dagina, tfehmeḍ neɣ ala? Ar igad yellan dagina, zeɛma atan développé. Anda développé kemmini ad tgezmeḍ taqendurt n Leqbayel? L'exemple ki t-id-nerfed wagi. Tfehmeḍ neɣ ala? Neɣ yiwen ad yekkes leɛyun-is, ad iṣubb ar tmurt. Tfehmeḍ? Lewnis, Lewnis, juste une petite chose. Anɛam. Le jugement diri-t. Mačči le jugement n tmurt. Non, mačči le jugement. Semmeḥ-iyi. Anɛam. Ih, juste bac ad k-tfekkeɣ kan. Ad k-tfekkeɣ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Tura, nenna-d, din i d-nenna zgelli, nenna-d, yerna yuli-d gma-tneɣ, ilaq ad s-nefk cwiya daɣen la parole. Nekkni nesɛa, parce que yefka-yaɣ-d Rebbi un cerveau, le cerveau-agi i ɣ-d-yefka akkagini, ilaq ad t-yessexdem yiwen bac ad iẓer la différence gar le bien et le mal. Nekkni, malheureusement, nettwali juste le mal, ur nettwali ara le bien. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, annect-agi-nni, d annect-agi-nni i ɣ-yewwin dans un fossé. Ma ulac fell-as kan, ad neǧǧ argaz-agi ad d-ihder, après ad nuɣal ar ɣur-k, avec plaisir. Bien sûr. Azul fell-awen. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Azul fell-ak. Tewwiḍ-d un sujet bien. Amek? Très bon sujet, wallah. Nekk tewwiḍ-d un très bon sujet. Comme d'habitude. Wallah, nekkini, ccɣel-agi a gma, nekkini ayen ttwaliɣ tagi, les relations di zzwaǧ, deg winat et tout, ttwaliɣ kullec d ttrebga. Nekkini, à mon avis, nekkini, ttwaliɣ kullec d ttrebga si temẓi. Kullec si temẓi. Parce que tura deg argaz tura kagi, normalement. Nekk akken ttwaliɣ, à la logique des choses. Tura nehder ɣef la religion, ɣef wagi acu d-innan, acu d-innan. Gar-ak akked yiman-ik, ad tjujiḍ iman-ik comme quoi. Ayen akken ur tbeqquḍ ara iman-ik, ur tbeqqu ara wayeḍ. Normal-nni ur tebquḍ ara iman. Automatiquement ur tebquḍ ara i wayeḍ. Mi nekkni ad nettwali la société akka tura, ttwaliɣ lɛibad nekkini, ad tafeḍ weltma-s, yerra-tt di lḥebs. Ur xeddem ara akka, ur ttarra ara akka, balak sina, balak winna, balak akka, iɣ ur d-tekcimeḍ ara zik, ad tt-ittḥasab ẓid neɣ xaṭi, au millimètre. Netta tafeḍ ixeddem ravage di système. C'est un problème de mentalité. Nekk akka ttwaliɣ, c'est un problème de mentalité. Parce que tout à fait, tout à fait. Ad twaliḍ iman-ik, ur tebquḍ ara lmal-nni i yiman-ik, keččini tukan nekkini sɛiɣ weltma. Automatiquement, ur tebquḍ ara yiwen ad s-ixdem ayen n dir. Wagi hani iban, neɣ ad tt-ixdeɛ, neɣ ad s-ixdem lḥaǧa, neɣ ur tebquḍ ara, zeɛma ad txedmeḍ un crime ɣef nnif-inek. Ih, ayɣer lɣaci ur ttṣeggimen ara iman-nsen, ad iwali iman-is, ayen akken yebqu ara iman-is, ur tebqu ara yessi-s n medden tout court. Après mbeɛd, gar-ak akked yiman-ik, mi fa teṣfiḍ, gar-ak akked yiman-ik, gar-ak akked Ṛebbi teṣfiḍ, automatiquement, weltma-k-nni wacu ak-tt-ittucin. Mi la keččini teṣfiḍ, weltma-k-nni jamais ad iɛeddi fell-as lbaṭel. Parce que déjà keččini, aql-ik déjà ad tt-t'orientiḍ, ad s-tefkeḍ ttrebga, ad tt-tɛawneḍ, bon, ur xeddem ara akka, ur xeddem ara akka, mais nekkini ad ɛmileɣ ur xeddmeɣ ara ccɣel-nni. Apparemment, tettili ddeɛwessu i ccɣel-agi. Tettili ddeɛwessu. Mais ansi ɣ-d-tekka? Ansi ɣ-d-tekka? Ansi ɣ-d-tekka? Si ttrebga, gma, si ttrebga, kullec d ttrebga. Kaki ttwaliɣ kullec d ttrebga, si temẓi. Voilà. Mais fa tesɛiḍ les parents-inek, les parents-inek rebban-k, fkan-ak les bases lɛali, deg imi mecṭuḥeḍ, jamais, jamais, akked la conscience, tettarnu la conscience, la tettḥasab la conscience-ines. Awal tenniḍ-t-id, awal tenniḍ-t-id, ayen i yexdem yiwen kan, ad t-ixelleṣ azekka. Si. Tixelleṣ, txedmeḍ lḥaǧa kan txellṣeḍ. Actuellement, nettwali, ad tferǧeḍ ɣur-s après. Et tout simplement, voilà. Tura, nekkni meẓẓiyet, adolescent, ṣṣeḥ, nesɛa tanefsit, nesɛa tanefsit ṣṣeḥ, iwɛer i wakken ad tt-tḥekmeḍ, mais ilaq ad tt-tɣelbeḍ quand même. Ur tettsatisfiḍ ara tanefsit-inek keččini, bac ad tḍurreḍ wayeḍ. Yettak ara wul-ik ad tsatisfiḍ deg tanefsit-inu, d lmaḍerra n wayeḍ. Tout à fait. Tout à fait. Et malgré la situation en Algérie, ad tafeḍ un jeune meskin, à l'âge de 32 ans, 34 ans, ad tafeḍ yesɛa la situation, yesɛa ara axxam, yezweǧ ara meskin, yezweǧ ara meskin. Mais llan des gens, wallah, ar ass-a n wussan ttwaliɣ-ten nekkini, llan di la société, ad neqqar la société akked tsukuri. Mais llan des gens actuellement, ad tafeḍ ur yesɛi axxam, ur yesɛi axeddim, ur yesɛi aynas, mais ad tafeḍ toujours yeṭṭef lḥerma-ines, yelli-s n medden ad teqqim d yelli-s n medden zeddigen. Ah oui, ah oui. Malgré akken ad tafeḍ yeṭṭef-it tnefsit-ines, xas yezwiǧ ara, xas, parce que llan les besoins-inek, ilaq ad, ccɣel ilaq ad tsatisfiḍ les besoins-inek, mais netta la situation-nni ur tesmiḥ ara wakken ad d-yawi yelli-s n medden s axxam di lḥaǧa n acu, iba ad tafeḍ yeǧǧa-tt kan akken, yeqqim akken yeṣber. Mais ur tt-ifeṭṭ ara keččini. Mais llan des gens ad twaliḍ, ad twaliḍ yesɛa iṣurdiyen, yesɛa kullec, au lieu ad iruḥ ar leḥlal, ad d-yawi yelli-s n medden s axxam ad yezweǧ, ad tafeḍ atan akk tagi, atan akk tagi, atan akk tagi, atan akk tagi. Mais ilaq ad iḥṣu belli lɛebd-nni, ma yella tesɛeddaḍ lbaṭel ɣef yelli-s n medden, wallah ad txellṣeḍ. Wallah Ad d-ḥyuɣ juste awal-ik. Ad d-ḥyuɣ juste awal-ik. Zik-nni, tisrit mi ara taweḍ axxam n wergaz-is, tamɣart-is teḥseb-itt ccɣel n yelli-s, nettat teḥseb-itt ccɣel n yemma-s. Tura, ma yella tewwiḍ tmeṭṭut axxam, c'est pas parce que d la faute n tmeṭṭut. Ur d-nniɣ ara akkagini. Ad tafeḍ tekker lgirra daxel n uxxam. Ça, c'est un problème. Dinna gma, dinna gma, tura ma tiliḍ, par exemple, en relation akked yiwet, akked teqcict n acu, déjà lhedra amek as-tehḍer di tmeṭṭut, déjà ilaq ad tessineḍ amek as-tehḍer, déjà en tant que ilaq ad tiliḍ d argaz déjà. Nettat déjà ma k-id-twali akka, k-id-tfasi, k-id-tmuqel, tḥess iman-is fell-as akked wergaz. La façon de parler akked tmeṭṭut tettkemmil. Mačči, llan des gens tuga sexdamen la violence, sexdamen ayen, ça c'est faux. Tameṭṭut daɣen, beaucoup plus les problèmes, akk nekk i ttwaliɣ, les problèmes akk uxxam ansi d-ttekken, mačči si teqcict. Mačči si teqcict. Yettekk-d beaucoup plus si yemma-s n teqcict-nni. Mi la yemma-s n teqcict-nni ad tettɛemmir yelli-s s axxam-is, ad s-thedder balak winna, balak winna, balak winna, balak winna, balak akka, balak akka. Nettat ad s-yettaken ccɣel d acu ad txeddem daxel uxxam. Automatiquement ad ilin les problèmes. Mais ma yella tameṭṭut-nni, ṣṣeḥ tɛac deg uxxam, sɛiɣ tameṭṭut tɛac 20 sna, 25 sna, ur ẓriɣ acḥal tɛac. Il y arrivera un jour anda truḥ ar wergaz-nni, mais nettat automatiquement ilaq ad teswivi awal n wergaz-is, ur teswivi ara awal n gma-s d acu d-tenna seg uxxam. Même si yemma-s tehder, ad s-tini balak xdem-as akka i wergaz-im, xdem-as akka, balak am ixdem akka, balak am ixdem akka. Mi ilaq ur tsemmeḥ-as ara, tsemmeḥ-as i wawal n wergaz-is. Mi keččini daɣen ilaq ad tiliḍ d argaz. Tura, par exemple, nekk ad engagiɣ ɣer zzwaǧ, agarem ur tt-sseqsayeɣ ara tmeṭṭut-nni, zemreɣ ad tt-satisfiɣ s kullec, s lqecc-ines, s unat-ines, s kullec, s lmakla-ines, s kullec. Ilaq ad tt-satisfiḍ kečč daɣen, ilaq ad tiliḍ ad txedmeḍ le rôle-inek d argaz, nettat ad texdem le rôle-ines d tameṭṭut. Nekkini beaucoup plus ttwaliɣ les problèmes ttekken-d si tyemmat n teqcict. Nekkini akka i ttwaliɣ, parce que taqcict iruḥen i yixxamen n medden, akken d-tufa axxam-nni, akken ad tkemmel. Tura ma yella tufa-ken-id kunwi tesɛam lxawa gar-awen, ur tezmir ad texdem les problèmes, impossible. Ma tufa-ken-id kunwi, par exemple, d atmaten d acu, chaque yiwen s uxxam-is d acu, thedrem bien et tout, ayen akk, impossible ad texdem les problèmes. Mais ma tufa-kem-id, ma tufa-d axxam n lfaraq, mkul yiwen ad s-yejbed, ula d nettat après tuɣal tesɛu awal-is. Txeddem ṛṛay-is ula d nettat. Exact. Exact, exact. Voilà, ad d-iniɣ lḥaǧa kan. Nekk nniɣ-as yiwet lḥaǧa nekk i s-nniɣ. Nniɣ-as nekk yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as tameṭṭut, c'est la base. Widak n zik i yeqqaren tameṭṭut, argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas, c'est le cas. Ajgu, ma ulaḥ d ajgu deg uxxam ad yeddrem, c'est le pilier. I wi qqaren tura, zik d ajgu tura d pilier. Tameṭṭut, ma deg la d lɛali-tt, ad d-ffɣen warraw-is d lɛali-ten. Même baba-tsen diri-t, mi dderyan ad d-ffɣen d lɛali-ten. Mais tameṭṭut ma diri-tt, même baba-tsen d lɛali-t, ad d-ffɣen ara d lɛali-ten. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que tameṭṭut, elle est constamment d warraw-is. Voilà. Mais ass-agi, c'est wayen i d-qqareɣ nekkini, c'est à double tranchant. Ça veut dire d'un côté, ur ddiɣ ara d lxalat, mais d'un côté, fkiɣ lqima i tmeṭṭut. Acuɣer i fkiɣ lqima? Tameṭṭut ara iṛebbin dderya-is bien, d widak-nni d l'avenir d'une nation. Mais tameṭṭut, ma ur tṛebba ara dderya-is bien, ur teffi iman-ik. Exactement. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est malheureusement. Mais tura, le problème, c'est que tiyemmatin-nneɣ zik, tura ilaq ad d-nini daɣen ayen yellan. Tiyemmatin-nneɣ zik ttwaḥeqrent. Zik, ad nehder ɣef zik. Tayemmat zik, ad nehder ɣef la génération n yemma, par exemple, 62 sna, 36, 63 sna, iba ttwaḥeqrent zik. Tellement ttwaḥeqrent tilawin zik, à peu près tettugad irgazen. Tfehmeḍ-iyi-d? Tellement nniɣ-am tettwaḥqer. Après, nettat ad d-tṛebbi yelli-s s tugdi-nni n wergaz. S tugdi-nni, ccɣel, tettugad, tuɣal tettugad argaz. Tellement ad tafeḍ argaz-is, neɣ acu tafeḍ yesɛedda. Parce que tameṭṭut zik, wellah, tettwaḥqer, mačči am tura. Tura, lḥemdullah, nesɛa tarwa, nesɛa kullec. Zik tettwaḥqer. Acu ad d-yehder Lewnis? Kan. Tettwaḥqer. Tettwaḥqer. Tettwaḥqer zik tmeṭṭut. Anɛam? Zik tameṭṭut kullec d nettat i t-ixeddmen. Kullec. Les charges akk fell-as meskin. Truḥ-ak la connexion, truḥ-ak la connexion a gma-tneɣ. Truḥ-ak la connexion. Ur d-nsell ara bien. Allô? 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 Tettkupi. Tettkupi, ur d-nefhem ara kullec i d-teqqareḍ akk. J'ai un problème de connexion, le problème la connexion waqila. Waqila. Bac kan ad s-d-répondre i gma-tneɣ-agi, i k-iqqar, i k-iqqar tettwaḥqer tmeṭṭut, zik tameṭṭut d ṣṣeḥ tettwaḥqer. Lukan ad tḥewwseḍ ad tfehmeḍ, ad testeqsiḍ lɛibad n zik, wigad d-iɛacen zik, ad tafeḍ d ṣṣeḥ tameṭṭut tettwaḥqer zik. Tettɛedda leɛtab, leɛtab. Ala, ur tettwaḥqer ara. Mačči. Xaṭer ayagi tettwaḥqer. Il faut faire la différence. Il faut faire la différence entre tettwaḥqer d wacu d tmeṭṭut i ixeddmen lxedma-s deg uxxam. Tfehmeḍ-iyi-d, nekkni cfiɣ-d asmi yella d imecṭaḥ. Oui. Zik tameṭṭut ad teffeɣ ɣer lexla, ad texdem lexla, ad texdem kullec et tout, ad tkemmel ad telḥeq s axxam, ad texdem axxam, ad texdem kullec, iban llan yergazen tternun-as taggat, c'est une vérité. C'est une vérité. Zik tameṭṭut tettwaḥqer zik, mačči am tura. C'est pour ça, c'est pour ça, tura teṣṣer deg-neɣ tura akk wagi nekkni. Kwa tḥewṣeḍ zik, kwa tseqsiḍ, kwa d-ɛacen zik, ad k-d-inin, nekkini tura akk wagi lejdud-iw ḥekkun-iyi-d. Ḥekkun-iyi-d ɣef zik, tameṭṭut amek tella, d wamek, d'ailleurs tura lejdud-nneɣ tura akk wagi, ur beqqun ara imi tella tmeṭṭut akkagi tura akk wagi. Ur beqqun ara, tsemma argaz toujours ilaq ad idomini tameṭṭut di kullec, ad s-ikkes kullec zik. Zik ad s-ikkes kullec. Tettwali kan leɛtab-nni, ur d-ɛacet ara. Tiyemmatin-nneɣ tura akk wagi aql-i d yemma nekkini, ur d-ɛacet ara. Ad teffeɣ uzemmur, ad d-tuɣal, d leɛtab. Mais tura di lweqt-nni, la situation d-yennan akkenni, qeblent kullec akkenni. Mais tidak-agi n tura akk wagi, tidak-agi n tura akk wagi, tellement tiyemmatin-nsent ɛacent-d akkenni, ur tbeqqu ara yelli-s ad tɛac di la misère. Jamais ad tebqu, ad tebɣu yelli-s, parce que nettat tɛedda di la misère. Après, nniɣ-nt sgiddint yessi-tsent. Peut-être balak izmer ad tezweǧ yelli-s, tafeḍ thenna ara deg uxxam-is, à cause n yemma-s, parce que tettugad fell-as. Tettugad si lbaṭel-nni i iɛeddan fell-as, nettat ad iɛedda ɣef yelli-s. Smeḥ-iyi kan, Tesɛa tiqerɛatin. Smeḥ-as kan a Lewnis, yebɣa ad d-yini quelque chose. Ouais. Ma yesli-yi-d, ma yesli-yi-d, yettma, tzemreḍ ad d-tiniḍ d lmizirya, mačči d leḥqara. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d lmizirya, zik d lmizirya, tura ibeddel lḥal, axaṭer mi argaz zik yettwaḥqer, yettma argaz yettwaḥqer deg berra, tameṭṭut tettwaḥqer deg uxxam, yettma ma nhedder ɣef leḥqara. Atta la différence i yellan tura, ayen tesɛedda yemma d wayen tesɛedda yemma-k. Yettma ulac ayen yellan, ulac ayen yellan tura zik-nni. Tfehmeḍ? Ayen tesɛedda tura, ayen tesɛedda tura. Ayen tesɛedda aḥlil, akka, akka, nekkin ur tt-ssineɣ ara akk yemma-agi akk. Tfehmeḍ? Yerḥem Rebbi akk. Après, tigad tiyemmatin n tura, asmi ara telḥeq, yettma ar l'âge akkagi n 60 sna, ad s-tini i mmi-s, oh, akka asmi i ceṭṭḥeɣ taɣect n Farid Gaya deg TikTok. Tfehmeḍ? Ad s-tesken i mmi-s. Yettma tigad-agi d les souvenirs. Dayen, nruḥ, dayen. Hawa, nruḥ alma d lpur. La culture-nneɣ. Ih, tura ma nehḍer ɣef la culture-nneɣ, la culture-nneɣ mačči siwa ccḍeḥ i yellan. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan di la culture-nneɣ. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan di la culture-nneɣ, mačči siwa ccḍeḥ i yellan. Asma, ilaq ad nili logique akken ad d-niniḍ akken a mmi-s n tmurt seg lina. Tfehmeḍ neɣ ala? Yettma nekk ur sɛiɣ ara tura dderya, win yesɛan dderya-s, ad s-yessefhem, ad s-yini, yemma-k akkagina, ad tt-tqadreḍ, yemma-k akka, kemmini ad tettlusuḍ akka. Ha-t-a. Awal-nni nekk i d-nniɣ seg lina, lwaldin, d ttrebga, l'éducation, ainsi de suite. Tfehmeḍ? Wallah, ar kullec, l'éducation, lḥaǧa yakk le plus important di lɛebd, l'éducation akked la conscience. Ma yella telliḍ éduqué, tesɛiḍ la conscience, impossible ad txedmeḍ ayen n dir dans la société, neɣ ad tejniḍ yiwen, neɣ ad tdiranjiḍ yiwen, neɣ ad tesɛeddiḍ lmal ɣef yiwen. Ma tesɛiḍ sin-agi, wagi akk la base de la personnalité n bnadem. D wagi d ṣṣeḥ. Parce que siwa lɛebd i yesɛan ara la conscience, i yezmer ad isɛeddi lbaṭel ɣef yiwen, i yezmer ad iḥqer yiwen, i yezmer, il peut faire tout, lɛebd yesɛan ara la conscience. Nekni di la société-nneɣ qwan wigagi, tura akk-agi, qwan, ama si tilawin, ama seg yergazen, kif kif. Ama si tilawin, ama seg yergazen, ama seg yergazen. Semmeḥ-iyi, ad k-id-steqsiɣ, l'exemple tura, yiwen yesɛa weltma-s neɣ yesɛa gma-s, tfehmeḍ? Ad s-yini, a wlidi, ccɣel-agi ma txeddmeḍ akkagina diri-t. Est-ce que iḥbes-as la liberté? L'exemple, ad xedmeɣ. Amek? Ur s-iḥbis ara la liberté, quand même. Tura akk-agi daxel uxxam, daxel uxxam, les seuls i k-ibeqqun ara ayen n dir akk i ddunit, d baba-k, yemma-k. Les seuls. Après taqcict, taqcict daɣen kif kif, yemma-s akked baba-s ur s-ibeqqu ara lmal. Xuya-s daɣen kif kif. Automatiquement, weltma-k tura ma s-tehḍeṛ, ur xeddem ara kan, ur ttarra ara akka, ça veut pas dire, ccɣel la liberté-nni s-tḥebseḍ. Mačči la liberté-nni s-tḥebseḍ. Teẓriḍ belli ad telḥu ɣer le pire, ad tt-tḥebseḍ. Normal. Mais tettkemmil la façon de parler, ya ḥbibi, parce que tura, nekk ttwaliɣ les jeunes, tura akk-agi, Ad tafeḍ ihedder axir, ulac, même la communication daxel uxxam tenqes, mačči am zik. Avec la technologie-agi, avec ayen tagi tenqes la communication. Ccɣel, la plupart akk daxel uxxam uɣalen violents. Tafeḍ ad ihder akked weltma-s s la violence, ad ihder, kullec s la violence, kullec s winna. Netta tameṭṭut ur k-tettafham ara mi teffeɣ s la violence. Ad truḥ ad s-tehder tmeṭṭut s la violence, s iɛebbaqen la s winat. Et pourtant, tella la méthode nniḍen, zemreɣ ad s-tiniḍ s ttawil, et tout, ayen ad k-id-tefhem. Maca ma tɛebqeḍ fell-as, parce que ma tɛebqeḍ fell-as, netta di lmux-is, ad teḥseb comme quoi ad teḥqer, ad teḥqer. Smeḥ-iyi kan, juste ad d-iniɣ yiwen wawal, juste parce que aṭas i yi-d-ittceyyiɛen les invitations, Ḥmed Ru, Remḍan Ayt Ɛli, et cetera. Donc aṭas i yi-d-ittceyyiɛen les invitations. Ci bɣiɣ kan ad sen-iniɣ belli kkateɣ deg ṣṣbeḥ ad ken-id-ssaliɣ u, voilà, ur d-ttalim ara. Nekkni tura nefka-d tikti-nneɣ, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Aql-aɣ dagi, ma yella usteqsi, sin, tikti, tfehmeḍ neɣ ala? Aql-aɣ Avec plaisir. De toute façon, live-agi sur l'éducation, c'est un très, très bon sujet. Ilaq ad nehder fell-as tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ad ẓreɣ melmi s-tafeɣ daɣen-nni, ad nexdem daɣen spécial débat sur l'éducation. Anida tenna-k yiwen, qu'est-ce que vous voulez dire par l'éducation? L'éducation, d ttrebga. Parce que ma s l'éducation s tefransist, qqaren lkulij. Non, ttrebga deg uxxam. Ça veut dire, argaz d tmeṭṭut ara iṛebbi dderya-nsen. Voilà, d tini d ṣṣeḥ, d tagini uɣaren ɣer l'éducation. Nekkini ur cukkteɣ ara, lɛebd ara d-iruḥen ad d-iseqsaren dans un live, ur cukkteɣ ara d yemma-s i s-yennan, ruḥ nɛerri-ten neɣ ruḥ xdem-iten. Non, ur cukkteɣ ara. Et donc, ttwaṛebban. Voilà, kul yiwen kan yesɛa la limite, donc l'éducation d ttrebga. Imawlan ṛebban dderya-nsen di lebni. Sauf, il y a un piège. Il y a un piège, ma deg yella wiyaḍ ma ur ṛebban ara dderya-nsen. Kečč ad tṛebbiḍ dderya-k, ad tafeḍ toujours yettwaḥqer, parce que c'est toujours le mal qui triomphe sur le bien. Akka i yella lḥal, wallah akka i yella lḥal di la société-nneɣ. Wallah akka i yella lḥal. Ansi nesri. Voilà, donc, est-ce qu'il y a kra n wawal i tebɣam ad d-ternum? Tanemmirt, normalement, inchallah, ad iṣleḥ Rebbi leḥwal-nneɣ, inchallah. Merci beaucoup. Je vous remercie beaucoup. Ḥeqq Rebbi, ula d des fois ttserriɣ lɛibad, ḥeqq Rebbi ttagadeɣ ad d-inin lḥaǧa daxel live. Ah, toujours l'éducation. Malgré nekk ad sreḥ kan un message, ad sreḥ kan un message. Nekkini, par exemple, ad waliɣ un live, par exemple, balak le sujet-nni yeɛǧib ara, ad sɛeddiɣ live-nni, ad ruḥeɣ dɣa dayen. Ur ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ, ur d-ssawaleɣ, ur d-xeddmeɣ commentaire, ur ttmankiɣ le respect i lɣaci. Nekk ad ttwaliɣ dagi tura akkagi, ad iwali un sujet, par exemple, wwi-d un sujet, nabordi-d un sujet k-yeɛǧib ara gma, ur yi-ttmeḥsis ara. Ma ur k-yeɛǧib ara, ur yi-ttmeḥsis ara, mi yi-d-rgem ara. C'est tout. Amek a Ṭariq? Azul fell-ak. Azul. S-nefk awal i gma-tneɣ, d acu ara d-tiniḍ? Amek i s-yenna winna n zzman-nni, jmaɛ da d taddart, mkul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is. Ah? Acu lmeɛna-s? Acu lmeɛna-s? Mkul yiwen amek yettɣenni, mkul yiwen amek yettqam. Zik mkul, moi j'ai 62 ans bientôt. Zik, armi sɛiɣ 28, s ihedder akked baba. Zik nekkni ur nhedder ara, aucun langage, ṣḥab n zik, c'est le contraire. Tura ceṭṭḥen akken les jeunes xeddmen kullec lwaḥid, y a aucun souci. Zik on n'a pas de langage, ur nettṛebba ara, nettekker deg unah. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi, la communication. Ulac tura la communication, tura la communication, justement. Tura les réseaux sociaux, il y a de tout. As-tiniḍ mmi-k, sɛiɣ mmi qrib 40 ans, wwiɣ-t-id ar Fransa acḥal n sna-agi, ihder-as trois neɣ quatre fois. Yebɣa ad ixemmem ṛṛay-is, nniɣ-as ruḥ ad k-iɛin Rebbi, sellek iman-is, ixdem, iruḥ, fukk-ina. Ma ḥwaǧeɣ-t akka deg ddulwana, c'est bon, avec respect, sinon, ifukk-ina deffir-ina. Moi, la confiance, il y a rien du tout. L'éducation, c'est quoi ? La base de l'éducation, c'est déjà la confiance. Ma tesɛiḍ confiance i yelli-k neɣ i mmi-k, de loin, ad tebɛeḍ de loin, ad tserrḥeḍ ad ixdem ccɣel-is, ad iruḥ, ma twalaḍ ixdem ayen n diri. Déjà, ilaq ad tiliḍ correct, bac ad tṛebbiḍ. Win ara iṛebbin dderya-s, tura nekkini, la génération, llan warraw n tfamilt à 2 millions de pourcents. Arraw-nsen, yessi-tsen, jamais zemren ad k-id-ḥekren ar wallen, s leqder, s wawal amecṭuḥ, tout ce qui s'ensuit. Gentillesse, tout ce que tu veux. Mais tura tfukk tina n zik. Tura, Ad tbeddeḍ, ad d-ruḥen ar tmurt, win ad d-iqqaren akken syin, ad d-neqqar ceṭṭḥent tlawin, ttfilmint. Ttfilmi-tent-id s lkamira, nettat ur tceṭṭeḥ ara. Balak nettat ur tessin ara tceṭṭeḥ, neɣ nutenti ssnen film, peu importe, les jugements-agi, nekkni nessen ḥaca les jugements. Ayen ixeddem walbeɛḍ, mi yerkeb ḥacakum aɣyul, ini-as mebruk ɛlik, wagi s ula nezmer. Donc, tani fuk, fuk, qal uqal, ma nmissam-agi, tekker lɛaqliya, tekker lɛaqliya, i d-tesken lḥaǧa waqila confiance, amek txedmeḍ, amek truḥeḍ, usiɣ-d ar Fransa, nekkini, j'étais gamin. Kra n win i d-yusan ar wacu nɛawen ara t-awiɣ, ayen nezmer ad xedmeɣ, ad d-yas yiwen ad isew lqahwa, neɣ ad yečč, ad iruḥ, j'ai toujours de restaurant. Y a jamais de souci, lḥemdullah, akk zik. Tura nwala, ad tecceḍ ar lqahwa, ad tsemmiḥkaren pour un café. Ruḥen di tmurt, di tmurt, di degré, tamurt à 200 %. Je suis pas contre, maca, même ad ǧǧeɣ tamurt-iw, ad ruḥeɣ ad gganeɣ dagi la cave, neɣ surtout ad xedmeɣ deg umarci s 10 euros. Ad tafeḍ msakit, terwi, tagi d la société-nneɣ, bon, le gouvernement-nneɣ, d tamurt-nneɣ, c'est un fait. Mais agi xeddmen tura les jeunes akk wayen nxeddem nekkni zik, xaṭi, nekkni zik nettawi-d aɣrum. Mi teqqar tiyemmatin-nneɣ, nekkni jamais ttwaḥeqrent. Ad truḥ ar lexla parce que la mentalité n lweqt-nni, d ṣṣḥab n zik, mačči kif kif am tura, tura tameṭṭut, les jeunes, ad truḥ ad tleqḍ azemmur. Jamais de la vie. Lweqt-nni, mkul lweqt s lweqt-is. Donc, ussan-nni lḥan-d lejdud-nneɣ, kkren-d rebban-aɣ-d. Neɣ xaṭi? Mais justement, d acu i ɣ-yessawḍen ar wannect-agi-nni? Acu yessawḍen ar wannect-agi? Lqella n lefhama, lqella n la communication, parce que ur nesɛi ara akk l'éducation, tura thedder ɣef l'éducation, l'éducation-agi, xilla lɛibad ur nessin ara lmeɛna-s. L'éducation à la base d ttrebga, ttrebga ma d-trebbiḍ mmi deg uxxam, ilaq ad tebɛeḍ, qqaren-as ṣṣbi temẓi. D mmi-s n awna zzman. Iɛreḍ-d yiwen s axxam-is, iɛreḍ-d yiwen s axxam-is ad yečč imensi, ibedd-d umcic-nni deg lkanun, ad s-iqqar ṣṣebsi, ṣṣebsi, ad t-ikkas les coups de pied, ad iruḥ. Win après, yeṣber, yeṣber, armi yuqin, as awd ini ṣṣbi temẓi. Lukan asmi yella d amectiṭuḥ, yesseḥfeḍ ṣṣebsi, ḥacakum, ma tessiweḍ uqjun, vieillissant ad iruḥ. Oui, mais ma d akken teǧǧiḍ armi bernen wacciwen-is, après teqqareḍ, ruḥ neɣ xdem akka, akka, c'est trop tard. Ilaq, zik ad d-trebbiḍ mmi-k, ayen ur tbeqquḍ ara kečč, ilaq ad txedmeḍ i wiyaḍ. Ha? Yenna-yak qɛed uzzal skud iḥma. Voilà, exactement. Voilà. Mačči kan ayen ur tbeqquḍ ara iman-ik, ayen ur tbeqquḍ ara iman-ik, ilaq ara txedmeḍ i lɛebd. Kuni tura, cfiɣ zik, kuni taddart, kra-d, les années 70, 75, 76, i commencé ad xedmeɣ, et j'ai jamais vu lɛebd irfed aqerruy-is, ma d ɛeddi n tlawin. Abassan n waman anda ttagment aman, acḥal iberdan, d agrud i pourtant, ɣliɣ, tekkat-iyi-d dderrit, s tazi ttɛeddiɣ, gnaten. Tura, c'est fini, tura kan nqedder yellan zik. Yessi-s, i tmurt, j'habite à 16 kilomètres de Tizi Ouzou, j'ai jamais vu tameṭṭut terkeb weḥd-s deg ufurgu. Tura tettruḥ d afurgu kamel, ulac argaz, d tiḥdayin irkul. I tesmeḥḍ a gma-tneɣ. Smaḥ, smaḥ. Tenniḍ-d awal zgelli d lɛali-t, mi waqila tkecmeḍ deg-s, tenniḍ-iyi-d ur ilaq ara ad njuji, mais après tuɣaleḍ tettjujiḍ keččini. Non, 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 c'est pas un jugement. Ass-agi, semḥ-iyi, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Thedreḍ ur tt-gezmeɣ ara, nekk ilaq ad d-hedreɣ daɣen ciṭuḥ. Bien sûr, bien sûr, je comprends. Voilà, nekkini je respecte lehdur i d-thedreḍ, je respecte ton opinion. D acu, tameṭṭut-nni ara yeddun akken weḥd-s daxel n lbus neɣ daxel ufurgu, yezmer lḥal argaz-is ixeddem, yezmer lḥal argaz-is yehlek, yezmer lḥal. Non, non, ur tefhimeḍ ara dans le sens i d-nniɣ, a Ṭariq, ur tefhimeḍ ara dans le sens, nniɣ-ak tura la liberté. Non, ur tefhimeḍ ara amek. Nniɣ-ak tura ça va. Vas-y, sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d. Non, nniɣ-ak tura ça va évoluer ddeɛwa. Zik, ur tettwaliḍ ara tameṭṭut terkeb deg ufurgu weḥd-s, tura ruḥent, mais ça veut dire, c'est à nous d'avoir confiance i yessi-s-nneɣ. Tura yelli-k ma truḥ ad tɣer, ad truḥ ar lycée. C'est normal ad truḥ ar lycée. Ad txemmem internat, ad truḥ ar Wehran, ad d-tas ar Fransa, tura ad d-tasent ar Fransa, xeddment. C'est une question de confiance. Tura kečč ma d-trebbiḍ arraw-ik, ma ten-id-trebbiḍ meẓẓiyen. Meẓẓiyen à l'âge de 7, 5, 6 ans, 4 ans, ad iɣer lycée, après, ad iɣer primaire, après, CEM, CEM à lycée. Il faut derrière. Ma s-theddeḍ akka, balak akka, balak akka, netta ad yettwali. Ma k-id-iwali daɣen kečč, netta, t'as un exemple. Baba-s ur d-tkecmeḍ ara s axxam d asekran, ur d-tkecmeḍ, ur tettɣimiḍ ara 3, 4 jours i berra, ad d-tkecmeḍ s axxam, ar imensi, ar inat, ad trebbiḍ arraw-ik, ad tebded akk, ad itbeɛ l'exemple. Ma d agla, tettɣimiḍ i berra, ssmana 15 yum, après, azekka, ad s-tiniḍ i yexdem akka, neɣ amek akka, non. L'éducation tella, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan. Tella yiwet, tenna-yak, vous êtes pire que des islamistes et les intégristes. Nekk ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan a madame, parce que ṣṣbeḥ qqareɣ-am c'est un débat, c'est un débat, tgummaḍ ad tfehmeḍ. Nekk ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ass-agi-nni, ma d agla argaz yessaweḍ ad d-ihedder f annect-agi, parce que tameṭṭut tefka-yas l'occasion. Tfehmeḍ-iyi-d? Tagi ger-it mi iqerrey. Tameṭṭut i s-yefkan l'occasion i wergaz akken ad yehder annect-agi-nni. Awal iɛedda-d fell-as Lewnis zgellin, anida yenna-yam, zik-nni, on n'était pas comme ça. Même gma-tneɣ cfiɣ ara isem-is amek i s-qqar, yenna-d c'est la même chose. Zik-nni, tameṭṭut ur tettwaḥqer ara daxel deg uxxam. Personnellement, après, kul yiwen kan, kul yiwen kan amkan n tmeṭṭut d amkan, yerna bac ad wen-d-fkeɣ, bac ur tettwaḥqer ara. Ma d agla vraiment d ṣṣeḥ tettwaḥqer tmeṭṭut, acuɣer asmi ara d-taweḍ teslit axxam-is, d nettat i d tamenzut ara iḥqer tameṭṭut n mmi-s? Ha-tt-ah anda ur kent-truḥ. Llan irgazen, llan irgazen zik, zik, ma d-cma swiɣ, ma d-cma sekreɣ deg ubalkun-agi-nneɣ. Zik cfiɣ-d akken la famille n Urkugnaten, argaz ma d-ikcem isker, ittruḥ iggan i texxamt nniḍen pour ne pas déranger arraw-is, bac is-déranger tameṭṭut-is. C'est pas, mačči d leqder winna, d winna d respect n tmeṭṭut. Parce que tsekreḍ ad truḥeḍ ad tesliḍ texxamt nniḍen, azekka ad d-tekkeḍ ad s-tduceḍ, bu iɛeddin ahni, mačči ad d-tekkeḍ ad tkecmeḍ s axxam, tsekreḍ ad tekkeḍ igerdan, ad tekkeḍ arraw-is, ad tekkeḍ tameṭṭut-ik, après, dderya-k ad ttwalin, ad suqmen. C'est ça l'éducation, le respect. Ma txedmeḍ leqder i yiman-ik, ula d Rebbi ad k-t-ixdem. Ulac win ad k-iḥebsen, ad k-yuqem. Kuni tura, kuni amek ijebbed. Ass-a tura, malheureusement, zeɛma ass-a, imi-k 20 ans, 22 ans, 23 ans, surtout, arrac. Zeɛma ass-a d awal. Zeɛma ass-a xemma kan akka. Taqcict, à la rigueur, ad tugad meskint, bon, parce que d tameṭṭut deg uxxam, temmeẓẓi, ass-a ad tugad akin a baba, akin akka, akin akka, mais les jeunes akin, tura, c'est fini, c'est terminé. Des fois, mais des fois, ad irfed abenṭun-is, ad iruḥ, ur ittḥus ɣef yiwen, ur ittuqam. C'est l'éducation, lukan, même Bougrana, même Bougrana, il faut qu'on ait, ttwaliɣ tura, ttwaliɣ di live, il y a longtemps après, je voyais plus, voilà, les critiques akk i d-xedmen. Et pourtant, je suis pas agressif, je suis pas méchant, tout ce qui s'ensuit, lukan zdat-i, ad d-ihder akk wayeḍ, ad s-rẓeɣ axenfuc-is. Amek, wwḍen akk ar nitni les critiques, et pourtant, d ayen, yeɛni, thedder, tu es sage, tu es machin, tu es constructif, tout ce qui s'ensuit, nutni les critiques. Non, acu les critiques? Ur teɛǧib ara, ur smeḥsis ara. Ttwaliɣ tura, ttwaliɣ ula d deux, trois fois live, ttwaliɣ lgirra ixeddmen akk tura, rebɛa-nni n At Ɛmiruc, arrac akk ixeddmen akken yettmergamen di tilifun. Ɛeddaw akk ula ɣur-sen, ifax, qeṣṣer akid-sen, yerna-asen en personne akkagi, yenna-k non, mačči akken i xeddmen medden, je suis pas d'accord akid-k, mais j'aurais bien aimé, eh ben, ẓriɣ-ten en dehors de winat. Ur ruḥ armi la cour d aberkan, ma la cour, Karim, hder akid-s, ruḥ ar, acu n tmergam n Bougrana? Normalement, nemɛawan, txedmeḍ tura, la, ma yettekk d lɛaqila, yettekk d lɛaqila, balak uqila ḥwiǧeɣ akin, ad helkeɣ, ttḥewwiseɣ axeddim, ma tesseḍ albaɛḍ, ma tuqem, wagi ma qqaren live, akken ttɛawan akk medden gar-asen. Ad txedmem kan yiwet, ad nemɛawan, ad nexdem ayen, j'habite loin, Paris, 43 ans, uliɣ-d ar loin, ça fait deux, trois ans, ttruḥuɣ deux, trois fois par mois, ar Paris, i leɛmer ṣubb weḥd-i, toujours ttawaleɣ acu akkin, i leɛmer ṭṭifeɣ 10 euros. Parce que mačči fell-ak, ruḥ akka deg ubrid, ad nruḥ ar nat, uli lemmer. Nwala problème, nekkni, mi wala kid, ur tesɛiḍ ara s-iqqar, ha nuklu ccerri, mi wala kid tesɛiḍ ṭumubil, di gir, lar wass-agi, ha newwi ṭumubil, ixdem da ṭumubil. Ttwaliɣ, les jeunes-agi, tura ad ruḥ ar 10 snin, mi d-ixdem nekk, ad yawi une poubelle s 1000 euros, da, ṭumubil, ad d-rniɣ, d tajdidt s 1000 euros. Ad truḥ ar tmurt, ad iruḥ ar tmurt, ad iddewwer l'université, ad iddewwer, d acu-ken yerna, zeɛma, usiɣ di Fransa, d amigré, wwiɣ ṭumubil. Non. Acimi-nni? Tura, semḥ-iyi kan, ad d-rnuɣ yiwen wawal. Neqqar nekkni, ɣas akka meẓẓiyit, ala Rebbi d ameqqran. Ilaq ad newwet azrem s aqerruy tura. Tfehmeḍ? Tura si lmumu ad newwet azrem s aqerruy. Yettma ilaq ad nrigli, ad nẓer amek ara trigli temsalt-agi-na. Tfehmeḍ? Inchallah, ad trigli akka, akka, tura kan s les réseaux sociaux, kan. La tête. Non, yettma la tête, la tête i yerwin lmatch. Tfehmeḍ neɣ ala? Lmatch n zik d lmatch n tura mačči kif kif. Yettma tura, ilaq ad, tfehmeḍ, ilaq ad nessebgen aniwa. Dayen, ṣafi, nufa-tt-id belli annect-agi-na akk yusa-d deg imawlan. Iba, wi, mi ur smeḥsisen ara deg imawlan, tura imawlan i k-id-rebban ara. Atan ṭṭariqa-agi meskin, La dernière fois, aql-i ḥsu kan live yeggulin, ak ma ɛawdeɣ ad xedmeɣ live, ma ɛawdeɣ ad xedmeɣ, mi baqi yuɣal tellement yetturebba d mmi-s n tfamilt, tili-d kan yekker deg unat, iqedder yekker deg unat, il a fait les efforts, atan yuɣal ad ixdem live, ma xedmeɣ akka un sujet comme le respect de la vie. D win i d ṣṣeḥ l'éducation. Leqder, anda ulac leqder, ulac ccila. Ad yuɣal ad yexdem les lives, parce que ma ttalin-d akkagi, amek ččan, tfehmeḍ, lɛibad lɛali akkagi yettma yessnen, yettma kkaten azrem s aqerruy, tfehmeḍ, neɣ d igaden i ttɣacan, tfehmeḍ? Yettma tura keččini, mi d-tenniḍ kan awal ur d asen-yeɛǧib ara, kinin keččini akka, keččini akkagina. Ruḥ a sidi, nekkini akka. Lmuhim, nekk ad d-iniɣ akka. Safi, d l'éducation i ǧǧan. Sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d, il faut argumenter, il faut argumenter. Akka d Rubar, akka d-hedreɣ s trumit, tarumit jemɛet hedreɣ akked Rumi. Akked Rumi i heddreɣ tarumit, 45 sna i Fransa, ma mazal ad walin ur ttɛeqqalen akk d Aɛraben, d Aqbayli. Mais le problème nekkni, les critiques. Ayɣer ara critiquer? Ara critiquer. Ha tura yeǧǧa-d ad ṭṭariq, inak rǧu, inak tenniḍ-id sina, ulac les jugements, machin, mais après, parce que nniɣ-d awal, pour kečč tfehmeḍ, c'est un jugement. Non, c'est pas un jugement. Là, ça veut dire, ur nefki ara confiance. C'est pas un jugement, parce que tettruḥu tmeṭṭut i bus, neɣ tettruḥu, au contraire. Au contraire, serreḥ, ad truḥ, il y a pas de la confiance. Mais tameṭṭut, ma tili deffir-s, hein, 16 ans, 14 ans, 15 ans, neẓra belli tesɛa gma-s, ad tugad, tesɛa ayna tamaca, ad tqader iman-is, ad tqader imawlan-is d'abord. Tu risques aucun problème. Tameṭṭut après mi tewweḍ 20 ans, 25 ans, teɣra waqil tura ɣrant mi teffeɣ l'université, 25, 26 ans, ad truḥ ad tezweǧ ɣef yemma-s, ad txemmem arraw-is, ad txemmem ddunit-is. C'est une autre paire de manches. Mais ma gla, ad nqedder kan bugra, ad nsemkritik, nekk di ḥemla tura, ad txemmeḍ une remarque akka tura, ad tkurrijiḍ, ad d-tiniḍ semmeḥ-iyi, wi ɣelṭeɣ. Waqila ad smeḥsiɣ ṛṛay-nni-inek. Ma walaɣ yelha vraiment, vraiment, ad d-yawi yelhan, ad d-yawi leqder, ad d-yawi l'avenir, lḥaǧa lɛali, ad smeḥseɣ. Ur qqar ara nekkini, moi, nekkni s Leqbayel nuɣal moi, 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 je, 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 moi, moi, moi. Acu Leqbayel, la dernière, après les crapauds, ḥaca ur nestahel ara. Ya Rebbi Muḥemmed, des fois testawka sina wa d Aqbayli. Des fois, dagi, les communautés, les Chinois, les Portugais, tout le reste du monde, jamais ça a problème avec ça. 40 sna d commerçant, et ben, à chaque fois, les problèmes des cousins. Ttruḥun-d lɛibad, ttruḥun-d lɛibad, han yemmut, atan akka kkaten, iruḥ lqahwa-nni, truḥ, yehlek, yekcem à l'hôpital. D afraḥ i ferḥen s lexsara. Kini ma sɛiɣ yiwen iruḥ à l'hôpital, neɣ yesɛa problème, ad ḥewseɣ fell-as bac ad as-awiɣ ččina, neɣ ad as-awiɣ taqerɛet n waman à l'hôpital, neɣ ma yeḥwaǧ lḥaǧa, ad as-rreɣ iṣurdiyen, ad as-fkeɣ iṣurdiyen ad ixdem, neɣ ad yuqem. Bezzaf, trop. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, d awal lɛali i d-tenniḍ. Lɛali, puisque akka d axeddam, ma yella kra i tesɛam un dernier mot ad t-id-tinim, ad d-fakkeɣ s yiwen sujet nniḍen. Ma yella tesɛam un dernier mot. Ok, mais non, que ça, le dernier mot, de toute façon, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan, et puis c'est tout, de toute façon, chacun, ncallah ad tbeddel teswiɛt, c'est tout. Tanemmirt-ik, ncallah. Ilaq ad nemyeɛqal bugar-aneɣ ciṭuḥ. Ncallah, ncallah. Cad iḍ Lewnis. Saḥit wa Ṭariq. Saḥit, ɛla xir. Ad neǧǧ-awen lehna, ar azekka deg lehna, ncallah, ad nxedmet, isem-is, ad nxedmet lmatch lɛali, la, tfehmeḍ, asuji lɛali d aya. La prochaine fois, la prochaine fois, ma xeddmeɣ ara, ad wen-d-xedmeɣ, ad neḥkut ssaɛa snat, hedret f yiman-nwen, y a aucun problème. Akka. Ilaq ad d-nini, mačči, ilaq ad d-nini, ilaq ad d-nini i ɣ-iqerḥen, tfehmeḍ? D ayagi nebɣa. C'est sûr et certain. C'est sûr et certain. Aywa. Ncallah, iǧǧa-awen lehna. Ok, tanemmirt-ik, ɛla xir. Fi laman. Tanemmirt a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wallah, tewwiḍ-d un très bon sujet, ncallah, ncallah, ad iṣleḥ akk Rebbi leḥwal-nneɣ, ncallah. Voilà, ncallah. Ad ak-d-iniɣ tanemmirt-ik, de toute façon, ad s-nɛiwed un autre live, i wakka d asawen. Ad wen-d-iniɣ ihi, ncallah, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonne soirée. On aurait bien, ay, bonne soirée, saḥit. On aurait bien voulu, lukan, par exemple, llant lxalat i d-yulin ad d-hedrent daɣen, parce que walaɣ di les commentaires, il y avait beaucoup de jugements. Hedreɣ-t-id. Wa mazal, ad t-id-ɛawdeɣ ɣer iḍ-a, ar tura ur nessin ara qu'est-ce que ça veut dire un débat. Un débat, c'est pas parce que win ad d-iheddren yesɛa lḥeqq. C'est pas parce que win i d-ifkan l'opinion-ines yesɛa lḥeqq. Un débat, kul yiwen ad d-yefk lɛeqliya-s. Ad tt-id-yefk, mais il ne l'impose pas. Ass-agi-nni, ṭṭalayeɣ, par exemple, di les commentaires, anida wa yettjuji wa, wa yettjuji wa. A tameṭṭut, err-id, thedreḍ d urgaz. C'est comme ça. Ur nezmir ara ad yili kullec akken tebɣamt. On peut pas. Tameṭṭut, même atan tehder-d Ǧamila Zgelin, tenna-yak, voilà, tenna-yak le problème tmeṭṭut d teslit-is. Mačči d argaz, mačči d argaz i iḥeqren tameṭṭut daxel n uxxam, d tameṭṭut, d yemma-s n urgaz i iḥeqren tameṭṭut. Donc, ass-agi-nni, wid tsemmam les énergumènes, llant lxalat daxel. Tfehmin? Ma d agla nesɛa nekkni la mentalité archaïque, normalement, kemmini tesɛiḍ une mentalité évoluée, ur d-theddreḍ ara lehdur am wigi. Ma d agla nekkni ur nessin ara, ma d agla nekkni, soi-disant, neɣ widak i d-yurin akka i yeffɣen contre tameṭṭut, err-id di live, thedreḍ, tfeqneɛeḍ. C'est comme ça. Am d-nɛawed lḥaǧa. Yerna nniɣ-awen-t-id yakan, mačči tikkelt, mačči mertayen. Anda wen-d-nniɣ un débat. Le débat. Mačči s nneɛlat, mačči s leɛyaḍ. Ikker-d urgaz-agi yenna-d lɛeqliya-s, ikker-d wayeḍ yenna-d lɛeqliya-s, ččuren wulawen-nsen. Ččuren wulawen-nsen, ur zmiren ad ṣebren msakit, ilaq ad d-afen quelque part bac ad d-hedren. Ufan-d live-agi, hedren-d deg-s. Tameṭṭut i tt-iqerḥ lḥal, ad d-tili deg live-agi, ad d-tehder, argaz i iqerḥ lḥal, ad ihder, tayemmat ad d-tehder, dderya ad d-hedren. C'est ça qu'on appelle un débat. Les Kabyles ont des têtes d'Arabes. Dda Ɛebdellah. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, ass-agi-nni, on peut pas juger les gens à travers ce qu'ils disent. Ma yeɣleḍ yiwen, ur s-qqar ara kečč d aɣyul. Ma yeɣleḍ, sefhem-as-d anda i yeɣleḍ. C'est comme ça que ça se passe. Ilaq ad nḥefḍet nekkni s Leqbayel, ad nxeddmet des débats. Ur nxeddem ara amek ara nettnaɣ buy gar-aneɣ. Ur nxeddem ara amek ara d-yini yiwen lɛeqliya-s, wa d-ɣlim akk fell-as, kečč d aɣyul, kečč akka, kečč akka. C'est pas comme ça que ça se passe. A tameṭṭut, ma tebɣa tmeṭṭut ad d-tawi lḥeqq-is, ad t-id-tawi s wawal yelhan. S wawal yelhan ara t-id-tawi. Mačči, c'est pas parce que d tagi tameṭṭut teɣra, tessen ad tekteb tafransist, ad truḥ ad txeddem. Je ne vous en veux pas. Tagi wi d-hedder akka, wayagi Werdiya sûrement neɣ d acu, ussan iɛeddan, il était très bien. Ass-agi yewweḍ-d urgaz ihedder-d f tmeṭṭut, elle a changé. Ur tchanji ara weltma, akken i telliḍ akken kan qqim. Akken i telliḍ qqim. Tesɛiḍ deg uqerruy-im, ssufeɣ-d ayen deg uqerruy-im. Ali-d di live, qabel argaz-agi-nni, neɣ qabel-iyi-d nekki, neɣ qabel win i m-iɛeǧben, qabel tiniḍ-d, voilà, je ne suis pas d'accord, et cetera. Oui, tu as le droit. Tu as le droit d'aller. Teṭṭalayeḍ d irgazen ur ttbanayen ara iman-nsen. Parce que ur bɣin ara ad ten-ẓren medden belli ulin-d ar live. Kemmini d tameṭṭut, a wi weltma taɛzizt, ali-d, filmi-d ssqef, filmi-d iḍarren, filmi-d isebbaḍen, on s'en fout, mais ali-d tefkiḍ-d lɛeqliya. C'est comme ça. Melmi ilaq ad évoluer dans le côté du débat. Ass-agi-nni, s kra n wid i ixeddmen les lives, wteɣ akk tebɛeɣ un débat constructif, sans pour autant ad iniɣ ulac, llan, mais c'est très peu. Drus i yellan, drus i yellan lɛibad ara d-ihedren bac ad msefhamen. Ass-agi as-tiniḍ i yiwen, nekk la couleur-agi tazeggaɣt ur tt-bɣiɣ ara, win i iḥemmel la couleur tazeggaɣt, ur k-id-yettneɛɛil, ur k-id-, c'est un débat, un débat. On n'est pas prêt pour la démocratie, wladi. On n'est pas prêt. Je suis désolé. On n'est pas prêt. Tfehmem-iyi-d? Yuli-d urgaz yenna-d, err-it tiniḍ-as-d. C'est ce qu'on appelle un débat. Donc, teqqimem dans le respect mutuel. Ça veut dire, nettu ur d-yessexṣar ara lhedra, kemm ur tessexṣareḍ ara lhedra. Ad nerbeḥ, ad nerbeḥ deg lhedra n urgaz-agi, ad nerbeḥ deg lhedra n tmeṭṭut-agi-nni. Mais ma d agella, argaz ad iqqar tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut ad teqqar argaz, argaz, anda ara truḥ, anida, anda ara terrem? Ur tettruḥum ara nulle part. Nenna-d belli la société-nneɣ texṣer, malheureusement texṣer. Ass-agi nenna-d tameṭṭut tceṭṭeḥ. Est-ce que d la faute n tmeṭṭut i iceṭṭḥen neɣ d la faute n walef lɛibad i tt-itabaɛen? C'est à qui la faute? C'est la faute, c'est ni la faute de la fille, ni la faute n wid i itabaɛen. C'est la faute de l'éducation. Ass-agi-nni, on est, les Kabyles, on est un peuple perdu. On est complètement perdu. Ass-agi d winna, ara tafeḍ ad issexṣar di live, ara k-iqqaren nnif d lḥerma. D acu-tt? C'est un dédoublement de personnalité. Le dédoublement de personnalité, d acu-t? C'est de la schizophrénie. C'est de la paranoïa. Et donc, ayen i nsemma nekkni s teqbaylit yesɛa la signification s tefransist. Et donc, tigi merra keččment dans la paranoïa et la schizophrénie. Nekk ɣur-i argaz ara k-iqqaren ad d-issexṣaren, ad d-ittnaɛel, et cetera. Après, ad iruḥ ad k-iqqaren nnif d lḥerma, tameṭṭut, akked. Non, je suis désolé, ça c'est de la schizophrénie. Anda les voix yellan deg uqerruy-is. I tikkelt kan as-tini la voix nnaɛel, tikkelt yiwet la voix as-tini ḥbes ur ttnaɛel ara, xaṭi, xaṭi, uɣal-d tura ciṭuḥ agarif. Ya d kenwi, ya d kenwi a wladi, at llan wid yesɛan dderya, llan wid i iteddun ad sɛun dderya. Ma deg la mentalité nesɛa-tt am tagini, amek i tebɣiḍ ad nṛebbi dderya-nneɣ? Init-iyi-d amek i tebɣam la future génération ad ilin akka. On est, ḥesset-iyi-d, ḥesset-iyi-d ad wen-d-iniɣ, on est un peuple très facilement manipulable. Très, très facilement manipulable. Win i ɣ-iɛeddan a ɣ-imanipuli. Win i iɛeddan a ɣ-imanipuli. Acuɣer? Parce qu'on nettmeyyiz ara. Parce qu'on ne sait pas ce que veut dire un débat. On ne sait pas ce que veut dire un échange d'opinion. Ur nessin ara. Ass-agi ad d-iruḥ yiwen, ad k-iqqar, akka i k-d-yessuref akka kan, ad s-qqareɣ, ah, win neɣ d win. Nekkini ṭṭalayeɣ lɛibad, llan lɛibad dagini, anida deg les lives nniḍen ssexṣaren-d. Mais dagi jamais ssexṣaren-d. Acuɣer? Parce que yella. Mais win i wi d-ssexṣaren akken di live, ur ten-ittbloki ara, parce que yesɛa lfayda. Plus ad ttinin lɣaci d annaɛel d usexṣar i d-ittawin wiyaḍ. Mačči d axeṣṣar i tesxeṣreḍ a bunazem, aql-aɣ face au changement radical. Le changement radical yekka-d des deux côtés. La société change, la vie zik-nni, tura d tura. Bah, saḥit a Cabḥa, saḥit, atan ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ d acu d-tenniḍ, mi tan tefkiḍ daɣen-nni, tefkiḍ aɛekkaz i s ara kem-wten. La société zik d zik-nni, tura d tura. Ça veut dire zik-nni tella nnif lḥerma, tura ulac nnif lḥerma. Peut-être d annect-agi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nekk ɣur-i d tagini i fehmeɣ. Donc, la phrase ara d-tketbeḍ tesɛa lmeɛna tameqqrant, tesɛa un poids. Donc, ma yella ruḥ-d yiwen am yini, ah, ça veut dire tettuḍ les traditions-nneɣ. D ayen i d-tenna zgelli teqcict, amek i s-qqaren tmeṭṭut-nni, les traditions. La religion est remplacée par la tradition. Kemmini tenniḍ la vie n zik-nni, tura d tura. Ce qui veut dire, on accepte le changement. Sauf que, est-ce que le changement qu'on a accepté, est-ce qu'il est dans le bon sens? Est-ce que yewwi-yaɣ ar wayen i ɣ-isrebḥen? Est-ce que yewwi-yaɣ ar wayen i ɣ-d-yewwin lfayda? Ur cukkteɣ ara, a madame. Ur cukkteɣ ara yewwi-yaɣ ar wayen lfayda. Nekkni, izmer lḥal, nekkini, des fois, mec ara hedreɣ akkagini, qqareɣ-as, a Ṭariq, tu es conservateur. Ccɣel ma kan je suis toujours dans la conservation, non, je respecte la femme, je respecte l'homme. Nekk ɣur-i, argaz d tmeṭṭut, ils sont au même niveau. Ça veut dire, argaz, ass-agini, zemreɣ ad t-blokiɣ parce que yenna-d yir awal, tameṭṭut ad tt-blokiɣ parce que tenna-d yir awal. Argaz ad d-yali, ad d-yini ur yeɛǧib ara wayen i d-tenniḍ. Aya, aya ad nehder, tameṭṭut ad d-tali, aya ad nehder. Mais ur nezmir ara, tfehmeḍ-id, ur nezmir ara ad n-évoluer, ur nezmir ara ad nesker iman-nneɣ di la société, ma d agella ad njuji lɛibad, ur nxeddem ara un débat. Ad nexdem un débat, on impose nos idées. On n'impose pas les idées dans un débat. Ijaḥ sin lɛibad mi ara ttnaɣen, soit tafeḍ nnuɣen s wawal, msefhamen, ma deg ur msefhamen ara, yiwen ad ihedder ad yettɛeggiḍ, wayeḍ ad ihedder ad yettɛeggiḍ, wayeḍ yettɛeggiḍ, ad yettɛeggiḍ, arma tewwḍen ar ubunyiw. Ça veut dire, c'est la loi du plus fort. Donc, nekkni, à travers les lives i nxeddem, ad nxeddem-iten akken ad nawi lfayda, akken ad neddu. Argaz yuli-d dans un live, yenna-d tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Eh ben, tameṭṭut ad d-tali dans le live, ad d-tini argaz, argaz, argaz. Neɣ ad d-tini ur fhimeɣ ara, sefhem-iyi-d ay argaz lɛali. Nna-d tameṭṭut zik tettwaḥqer, ur tettwaḥqer ara. Tameṭṭut zik ulac wi yettwarespektin di la société am tmeṭṭut. Ulac. Argaz ad d-iffeɣ cclaɣem-is ar berra parce que tameṭṭut-is texdem-as lhiba, texdem-as nnif. Fhem-iyi-d lxaṭi. Kullec d tameṭṭut. Mi d-yessaweḍ uqbayli yenna-yam belli ajgu, ajgu alemmas d tameṭṭut, c'est pas pour rien. Lukan argaz yeḥqer zik tameṭṭut, ur s-isemma ara ajgu deg uxxam. Ad s-isemmi n'importe quoi, mais ur s-isemma ara ajgu deg uxxam. Ajgu deg uxxam, c'est un pilier. Ma ulac apilier deg uxxam, kullec ad yedrem. Donc, ass-agi, kunemti, je vous pardonne. Hedṛemt-d akken kent-iɛǧeb, je vous pardonne. Acuɣer? Parce que c'est pas aujourd'hui qu'on va apprendre quelque chose. On va apprendre avec le temps. Ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. D-uɣaleɣ ɣer iḍ-a, les droits de la femme. Les droits de la femme, elle ne doit pas le demander. Il faut y aller le chercher. Tfehmem-iyi-d? Ilaq ad iruḥ ad d-tawi les droits-ines s ufus-is. Mi ur ilaq ara ad truḥ ad t-id-tawi s ufus-is, ad tperdi s uqemmuc-is. Tameṭṭut ass-agi, tameṭṭut d aqemmuc. Yenɣa-tt uqemmuc-is. Yenɣa-tt, yenɣa-tt, yenɣa-tt. Tameṭṭut ara iḥussen iman-is belli tettwaḥqer, d acu-tt? D acu-tt? C'est la paranoïa. Tameṭṭut ur tettwaḥqer ara. Akken yebɣu iruḥ-d yiwen ɣur-i, nekk ma d-iruḥ yiwen ɣur-i, i d-yini, tu dis n'importe quoi, ad s-iniɣ, d'accord, développe-id. Ur s-qqareɣ ara, ah oui, apa tura bloquer-iyi parce que tenniḍ-id. Non, développe-id, qenneɛ-iyi belli ataya, ataya, ini d-nniɣ akken, c'est vrai, c'est du n'importe quoi. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? C'est pour ça i wen-d-qqareɣ. Tameṭṭut tḥuss iman-is tettwaḥqer. Ad wen-d-fkeɣ yiwet, ḥesset-as tagi bien, bien. Tameṭṭut d tmurt n Leqbayel, c'est la même chose. Nekk ara wen-t-id-yini. Tameṭṭut tḥuss iman-is tettwaḥqer. Et donc, elle est devenue impulsive, mais mačči merra. Tamurt n Leqbayel tḥuss si zik tettwaḥqer, tuɣal Leqbayel impulsif. Donc, ass-agi, ni taqbaylit-nneɣ, ni tameṭṭut i yellan, c'est la base de notre société, c'est la base d'un foyer. I sin yid-sen, ils sont impulsifs. On peut pas être impulsif pour avoir ses droits. Les droits ttekksen-ten-id medden s ufus, s cerveau, mačči s uqemmuc. Aqemmuc ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥaǧa s uqemmuc. Non, non. Ini-as ay argaz lɛali, je respecte ton opinion, mais je ne suis pas d'accord. Pourquoi? Parce que, parce que, parce que, parce que. Tfehmeḍ-iyi? Ur qqar ara vous êtes pire que des intégristes. Est-ce que d nekkni i d-iheddren librement i les intégristes, neɣ d lɛebd-nni i wi tekcem akken deg uqerruy-is belli nekkni c'est des intégristes? C'est un jugement. Donc, amek i tebɣiḍ, a madame, ad d-tawiḍ lḥeqq-im? Amek i tebɣiḍ? Atan même neɣleḍ, atan nekkni neɣleḍ, argaz-nni yeɣleḍ, nekk ɣelṭeɣ, et cetera. Le fait que tudreḍ pire que des intégristes, eh ben, d nekkni i yesɛan lḥeqq, kemm ur tesɛiḍ ara. Akka neɣ mačči akka? Et donc, ya wladi, l'éducation, elle est très importante. Ass-agi taqcict tceṭṭeḥ, maɛlic. Ass-agi-nni, aqbayli, yiwen ma yesnulfa-d ula d taxlalt n zzramiḍ a Muḥemmed Ɛerbi. Même, ass-agi nekcem akk di la psychologie, nekcem akk, merra akk, amecṭuḥ, ameqqran, et cetera. D acu i d-nesnulfa? Ur d-nesnulfa ara absolument rien. D acu i nxeddem? Ur nxeddem ara absolument rien. D acu i nxeddem? D acu i la spécialité-nneɣ nekkni? La spécialité, nettɛassa wiyaḍ. Nṭalli acu i ixeddem wihin. Ciṭuḥ n tismin, cwiya sexṣar, ayen, hata anda nella. Ur ttɛassa ara amkan di tmeṭṭit-agi, yak tbeddel timeṭṭi, tameṭṭut taqbaylit. La meẓra acu yebɣa ad d-yini akk tagi akk. La meẓra acu yebɣa ad d-yini. Donc voilà, ula d un débat. Quand est-ce, à partir de quel moment est-il prêt pour un débat? Un débat, c'est de la sagesse, ula d, c'est de la sagesse. Ma teṭṭalayeḍ des hommes politiques, ḥekkun, les opinions-nsen, les projets-nsen, ils sont différents. Ad ttnaɣen, ad ffɣen ar berra ad swen lqahwa lwaḥid. Nekkni, ad nnaɣen din, ad ffɣen ar berra, ad kemmlen ad rnun amenɣi nniḍen. Ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème. Il faut qu'on soit indulgent. Ilaq ad neffeɣ i le jugement. Yenna-d wergaz akka, ini-as qenɛ-iyi. Qenɛ-iyi. Nekk ur bɣiɣ ara ad d-greɣ iman-iw ass-agi. Ur bɣiɣ ara ad d-greɣ iman-iw. J'aimerais bien qu'ad d-tali tmeṭṭut, ad s-tini, voilà, i yellan, i yellan, i yellan. C'est comme ça qu'il faut faire. Tfehmem-iyi-d? A wladi, smeḥt-iyi, attan, oyo, attan minuit. Akka deg-neɣ azekka d axeddam, a wladi. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, mais ad s-nɛiwdet i le débat-agi-nni, kra n wass ad s-nɛiwdet i live-agi-nni, wa nsiyi amek ara nili toujours positif, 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 positif. Ur ilaq ara nettili négatif. Ur ilaq ara nsel i yiwen yenna-d awal, ad nefqeɛ akk fell-as, acuɣer i d-tenniḍ, acuɣer akkagi. Ala, ma yella lɛeqliya-s tewweḍ ar dinna, lɛeqliya-w tewweḍ juste ar dagini. Sfehmet-iyi-d, ma yella ɣelṭeɣ, rret-iyi-d ar ubrid. Mais ur s-teqqareḍ ara, vous êtes pire que des intégristes et tout ça. C'est pas bon. Ce n'est pas bon. A madame, iruka ad teẓreḍ d acu d-heddren concrètement widak-nni. D aqerḥ i ten-iqerḥ lḥal, ssufɣen-d ayen yellan deg iɛebbaḍen-nsen. Il a le droit ad d-issufeɣ. Il a le droit ad d-yehder. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, c'est comme ça. Chacun a le droit de dire ce qu'il a envie de dire. Nekkini ttɛassaɣ juste ma yella yiwen ad d-yawi un jugement, neɣ ad d-issexṣer, neɣ ad d-inɛel, mais le débat, c'est un débat. C'est un débat. Ihḍer-d. Ihḍer-d, yenna-d akken i s-iɛǧeb. Ma yella ɣelṭeɣ a weltma Cabḥa, err-iyi-d dans le prochain live, ini-yi-d anda ɣelṭeɣ, err-iyi-d avec un énorme plaisir. J'aimerais bien nekkini ad yi-d-tiniḍ tɣelṭeḍ, ma ɣelṭeɣ ad m-d-iniɣ, je te remercie beaucoup, madame, lliɣ ɣelṭeɣ, heureusement telliḍ dagi, terriḍ-iyi-d ar ubrid. Mais est-ce que, ma yi-d-tenniḍ tɣelṭeḍ, nekk ad m-d-iniɣ, amek akka ɣelṭeɣ akk? Non, non, nekk d lɛebd, je suis un être humain. Je suis un être humain, il y a des fois, llant leḥwayeǧ i ssneɣ, llant leḥwayeǧ ur ssineɣ ara. Llant leḥwayeǧ i d-qqareɣ, qqareɣ-asen i medden, nekk atan nniɣ-awen-d, fkiɣ-awen-d tamussni-inu. Tfehmem-iyi-d? C'est comme ça. Donc, il faut qu'on apprenne c'est quoi le débat. Parce que on a, nesɛa une politique, une politique, hein, une politique en général, mačči un politicien, une politique en général, qqaren-as la politique individuelle. Ça veut dire, bu gar-aneɣ kan. Ad iniɣ tagini d tazeggaɣt, d tazegzawt, ad iniɣ tazegzawt, ad k-inin merra, ah oui, tazegzawt. Ar ass-agi-ni ur nexdim ara des débats, une confrontation d lɛebd ur nḥemmel ara, neɣ d lɛebd ur ɣ-ibɣin ara ayen ilhan. Ass-agi merra, les lives, ad tafeḍ, ttalin-d lɛibad, ils sont d'accord sur le sujet. Ils sont d'accord, tedwar kan din, tedwar kan din, tedwar kan din. Non, ass-agi ilaq ad d-alin sin lɛibad. Yiwen ikreh lxalat, tameṭṭut tekreh irgazen. Hedṛemt, hedṛet, hedṛet, kul yiwen ad d-yessufeɣ ayen yellan deg wul-is. D acu? Mebla le jugement. Mebla le jugement, mebla ssexṣar, mebla ṭṭeyyeḥ, ad teqqim toujours dans le cadre du respect. À partir de là, ara teẓreḍ belli la société-nneɣ tkumaṣi terfed iman-is ciṭuḥ. Mais comme ça, non. Tfehmeḍ-iyi-d a wladi? Non, ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Melmi ara d-nawi lḥeqq-nneɣ nekkni? Qqareɣ-awen-d, on est un peuple très manipulable. Yuli-d wergaz ihder-d, tekker, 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 tekker yiwet tukkra. Blokiɣ rebɛa lɛibad bac ad tɛelmem. Rebɛa lɛibad i blokiɣ deg ṣṣbeḥ. Donc, ayen i d-teqqarem merra ɣɣareɣ-t, ssiyiɣ ad tebɛeɣ au maximum. Donc, a wladi, ur qqaret ara entretenir, d'entretenir les cerveaux. Inek Ferḥat Sebki, inek la prochaine fois, on doit parler sur l'entretien des lieux avant d'entretenir le cerveau. Malheureusement, l'un ne va pas avec, l'un va toujours avec l'autre. Tfehmeḍ-iyi-d? Tzemreḍ ad txedmeḍ le cerveau, kulci yellan daxel le cerveau. Et donc, a lxalat, tebɣamt ad d-tawimt lḥeqq-nkent, il faut mesurer d acu i teqqaremt. Err iman-nkent d tiɛeggunin ur tessinemt ara. Ini-as a gma Ɛziz, tfehmem-iyi-d. Awal-agi yesɛa azal annect ugejdur. Tfehmem-iyi-d? Argaz ad iruḥ ɣur-m ad m-yini tameṭṭut d taɣyult. Ad s-tiniḍ, ah, yerbeḥ a gma. Acuɣer, acuɣer, sefhem-iyi-d acuɣer tameṭṭut d taɣyult. Teblufiḍ. Teblufiḍ. Plus ad ihedder, plus ad itezzer lqaɛa. Ma d agla ini-am-d tameṭṭut d taɣyult, kemm ad s-tiniḍ, kemmi d aɣyul, ar kečč d aɣyul. Anda ara truḥem? Anda ara tawḍem? Ur tettawḍem ara nulle part. Ur tettawḍem ara nulle part. Ḥefḍet awal-agi, développe. Deg wasmi kumaṣin ttnaɛilen i lɣaci, nekk qqareɣ-asen développe. D aɣyul nekki, développe-id. Développe-id amek i d aɣyul. Ur d-isdéveloppi ara. Donc, teblufiḍ lɛebd. Umbeɛd, ilaq ad teẓreḍ anda i tella la provocation, anda yella lɛebd yessufeɣ-d lingul-is. Ass-agi-nni, kemmini, a tameṭṭut, ad teqqareḍ, ur nehdir ara, nettwaḥqer deg zik, ur ɣ-d-hḍaren ara, et cetera, ur ɣ-ttaǧǧan ara ad nehḍer. Ass-agi, yekker-d wergaz ad d-yehḍer, ad s-teqqareḍ acuɣer ad d-thedreḍ. Ça ne se fait pas. Ini-as ay argaz lɛali, hḍer-d. Nekkini d taɣyult, nekkini d taɛeggunt, ur ssineɣ ara. Yessefhem-iyi-d amek akka-gini. C'est comme ça qu'on fait. Bon, a wladi, attan d 12 n yiḍ, ilaq ad ngen. Smeḥt-iyi a wid ur d-yulin ara. Mais la prochaine fois, ad bduɣ live-agi cwiya zik. J'aimerais bien, ama Cabḥa-yagi-nni, ama d Ayt Lḥaǧ-nni, neɣ amek i s-qqaren turit-inna. J'aimerais bien ad d-talimt, u ad d-tefkemt tamuɣli-nkent, u ad d-tefkemt tamussni-nkent. Ahit yezmer lḥal nekkni neɣleḍ quelque part, rremt-aɣ-d ar ubrid. D tameṭṭut i d la base d'un foyer. Tameṭṭut ara d-irebbin la future génération. Tfehmem-iyi-d, tameṭṭut doit être plus intelligente. Qqareɣ-awen-d, en 1910, 910, 1710 neɣ 1910, la ma cfiɣ. Fkan-as-d un jour i tmeṭṭut, la journée de la femme, Copenhague. Tfehmeḍ-iyi-d? Danemark. Fkan-as-d la journée. Depuis 1910, neɣ melmi akken tura, ar ass-agi-nni teṭṭef deg la première journée, deg la journée de la femme. Alors qu'il y a 365 jours dans l'année. Et donc, ass-agi, mačči d argaz i kem-iḥeqren, tameṭṭut-nni teqqareḍ akkenni, elle a un cerveau, et je suis tout à fait d'accord. Tfehmem-iyi-d, sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ yelli, sɛiɣ kullec. Sɛiɣ yemma, sɛiɣ setti, sɛiɣ wihin. Donc, je peux pas manquer de respect i tmeṭṭut. Mais ma d agla tameṭṭut-nni kinin akken j'ai un cerveau, amek ur tfaq ara belli yiwet la journée fkan-as-tt-id depuis 1910? C'est très grave. C'est très grave. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, tameṭṭut texdem am urgaz di tegrawla, ass-agi anda-t lḥeqq-is? A Cabḥa, a Cabḥa, ayen i d-heddreɣ akk ṣṣbeḥ waqila tesleḍ ara. A Cabḥa, ali-d la prochaine fois, ad nehder avec un énorme plaisir. Tanemmirt-nwen merra, tanemmirt-nwen ur d-ɣriɣ ara. Ad wen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Peut-être, attends, lundi, mardi, mercredi, jeudi, ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa, ad nxemmet un autre live, u ad d-nali, u ad nehder f l'éducation et tout ça. Ad wen-d-iniɣ smeḥt-iyi, ɛyiɣ, yerna azekka kkreɣ zik. Donc, a wladi, il y a pas de jugement. Ur ttjujit ara, ur ttaǧǧat ara lɛibad ad ken-jujin. Ma yella yiwen ijuji-ken, ay yessexṣar-awen, ini-as développez-d. Développez-d. Tfehmeḍ-iyi-d, tella yiwet nekki si kkateɣ medden. Qqareɣ-as, et alors? Et alors? Il est où le problème? La journée de la femme, c'est pour demander ses droits. Bon, dagi, c'est de la provocation. Weltma Cabḥa, c'est de la provocation. Ad wen-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, et à la prochaine.